สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันไฟนอลแล้วของ Miss Universe 2019นะครับตอนนี้เราดูกันที่บ้านเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตั๋วเอ่อจากแบบการวู้มาแล้วแซ่บจริงๆมาแล้วสาวงามเกซินีใส่ชุดสีสีเดิมนะเหมือนวันที่พรีลิมแล้วน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นชุดเดิมของแต่ละคนในวันพรีลิมนะวันนี้เรามาเอาใจช่วยสาวไทยกันให้ได้มงกุฎมิชชันเนอร์เวทีนี้ใช้ไฟเยอะเหมือนกันนะ เหมือนเขาใช้ไฟในการแบบทำให้ดูเวทีดูยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยส่วนหนึ่งเลือดอยู่อุ้ยเพราะใช้กระจกสองฝั่งเหรอใช้กระจกในการแบบคอนเสิร์ตดีๆนี่เอง โอ้เต้นมาเลยนะกูนั่งไม่ติดแล้ว มาสินั่งก่อนไฟดีมาก ใช้ไฟเยอะมากเวทีคือใช้ไฟเยอะมากโอ้โหคือทุกคนแบบในฮอลไม่มีใครนั่งติดสักคนเลยทุกคนในฮอลคือแบบตกตากอากันมากกรรมการจบปะสตีฟนะคนเดิมถ้ามีอะไรผิดพลาดเนาะก็ต้องมองสามมาแน่ I'm hosting again, fifth time, ไม่อันนี้ลา ลาดูไว้เนี่ยใช่ไหมวันนี้วันที่ 9ใช่ Y'all thought I was done. You know, y'all never really did let go of that Miss Columbia thing.
Y'all, yeah, y'all been holding on to that for a while. If you'd have told me 5 years ago I was gonna still be here, I'd have thought you was crazy too, but I made it. I survived it all. When you fall, get up, let's go again. Colombia's gotten over that too. They've forgiven me. Not all of them. The cartel is still tripping a little bit, but well, anyway, I'm happy to be here. I love this show, folks. I'm gonna do ถ้าจะข่าวขนาดนั้นแล้ว taking me to some amazing เอาเสื้อข้างใน places. I've been to Thailand, ปู่เจ้ามาก to the Philippines, yeah. Places where I was a stranger in a foreign land, but this year. แต่พอพายไปข้างหลังก็สติสตูดิโอไม่ได้ยาวมากเนาะเล็ก Atlanta, Georgia. ๆประมาณ2-3 พัน Atlanta, Georgia. I live here. I have a home here. Yeah, everybody understands me here. Everybody, man. Did you realize that this competition really, everybody is really, really unique and special competition? There's no other competition like it if you think about it. It doesn't get any bigger than this. What is bigger than the universe? Nothing. โคลอมเบีย Nothing's bigger than this. Colombia. Look, you can have the World Cup. It's just a World Cup. It's just the World Series. It's just the World Oh, my Series God, of that's so poker. But it don't get no bigger than the universe. มีอะไรที่ไหนในยูนิเวอร์สแล้ว Everybody's here. 90 countries. See, most So, yeah, yeah, competitions have two competitors. Now, They have a winner, they have a loser. But in here, มันนับพร้อมสตีฟนะคะ everyone you see เดี๋ยว is จะ a ยินดี winner already. เราจะไม่พลาดจริงๆ You just saw. Look, you โอ้ย just ส saw วยอ่ะ three of the biggest เอา ไฟ winners เยอะมาก เอากระจกมาช่วยด้วยเอากระจกมาช่วยดัน and all of these contestants. แล้วว่าโซน VIP นั่งหลังหมดเลย ว่าแบบธงไทยก็เยอะอยู่เด้อข้างหลัง We อะ got the best of the ดูดิ Philippines. ข้างหน้าก็เยอะอยู่ The เด้อ best of Brazil, Puerto Rico, USA, อ่ะ Curacao, พูดได้หมดนะเมิร์ด Thailand. Everybody's here. Thailand. Argentina, Mexico. อันนี้คืออวยเพื่อจะให้พูด อ๋อ มันเปลี่ยนจะฟังอลิซาเบธไหมล่ะ Here's the one ไม่ฟังนี้แหละ that really does surprise me. นี่ว่ามัน though. มันเรียวดี Realize that there's a 500 million women in เดี๋ยว China. ให้ฟังตอนตอบคำถาม A 500 million. They narrowed it down to one. And she here. She in the back. One out of 500 million. สตีฟคือเล่นใหญ่มากนะเอาจริง You got to be that one. That's pretty cool, man. And she's here with 89 other amazing women, and they all got here differently, man. You know, they take different paths, you know. To win the paths in different countries, you got to take different paths, you know. Aruba, Great Britain, they didn't get here the same way. You think about this. Right now, in Mongolia, do you realize that it's negative 7 degrees? How hard is it to win a swimsuit competition in negative 7 degrees? What about Norway? Do you know Norway? They have 20-hour days. The sun is still up at midnight. When are you supposed to wear an evening gown? ๆ เวลาไหนที่จะซัพพอร์ตให้คุณนุ่มใส่ชุดราตรี ผมมันสว่างตลอดเวลา Look, folks, this year I'm gonna do the show a little bit differently because normally I just come out here and I just go through the motions. I'm gonna be a little bit more entertaining this year. Now, there's no slap against anything that any of the contestants may say. Just if I see something humorous, I'm gonna do it this year. It'll probably be my last year anyway. I'm tired of coming out here just going ทอล์กโชว์ปะเนี่ยทอล์กโชว์ปะเนี่ย for a living. Some of this stuff is funny. So if I see something funny, I'll mention it. พูดไปแล้วครึ่งชั่วโมงเลยอะ So just unpucker your behind. If your country say something crazy, แอร์ไทม์เยอะมากมันสงสัยแอร์ได้แอร์ไทม์แต่บอกเยอะมาก do we understand? That's what I want to do today. I'm not gonna do it like I've been doing.
Now, these women all got here in a different way, everybody, but they have one thing in common. All of these women are the absolute best. So I was talking to the contestants backstage, and I was trying to get them to understand just how special they really are. Because they are so nervous, man. I talk to these young women every year, and they really want to win for their country. They are so nervous, man. But there can only be one winner. And it's hard because they want to take the crown back to their country. So I told them all, I said, listen, look at me. Even if you don't win this universe, I still might say your name. ฉันก็ต้องพูดชื่อ That was funny to me. That's really you all are not where I want you to be right now, but we'll stay with it. I know for a fact, everybody, though, that these 90 contestants have had a really, really great time here in Atlanta, and one of them is about to have the absolute best night of their life, and I mean it, man. It's about to get rid of us a hand clap right there, because one of them's going to be crowned Miss Universe 2019. Who do you think is going to be tonight? กินเข้าไปเยอะนะ พี่ว่าไม่ไปอ่ะมันอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว พี่แลแซง ป้าจี เห็นป้าป้าจีจี Okay, ผมฟูสุด okay. Okay, I got it. I Petit got soup. it. I got it. คืออะไร I got it. I said, I got it. Yes, yes. Everybody you said was gonna win is gonna win. You're absolutely correct. Everybody's right now. They all got a chance. So it's been a long road to get here, and the last part of their journey is still to come. So to cover it all, I knew I needed some help, so I brought in the best. Listen, she's an actress, a host, and in 1998, she was Miss Teen USA. The oh so talented Vanessa Lachey. คนไหนคนเก่าปะเหมือนเคยมาปะ Nice jacket. I like that you sent me in the crowd with everyone and got y'all all riled up right before I had to talk. I am so excited to be here tonight, guiding you through everything it takes to become Miss Universe. These women have already accomplished so much just to make it to that มี stage. ต้องเป็นอะไรสักอย่าง And all night long, we're going to be learning even more about them and their experiences. But joining me to provide her expert analysis is someone who's done it all before. She's an actress, influencer, and the most recent Miss USA to wear the Miss Universe crown, Olivia อ่า Colman. I mean, this is a Miss Universe. I'm standing next to Miss Universe. Sweet, no? Somewhere in space. สวยเนาะ Amazing stuff. Sủng mới lẹ, What đi is mình ra. thinking right now, Olivia? You've literally been in their shoes on that stage, about to hear your name announced. They are so nervous. A lot of these girls haven't ไม่ played this ไม่ให้มันจะได้นี่หรอก their whole lives. จะให้ได้ดี The opportunity of a lifetime that can catapult ก็ไม่ได้อ่ะ จานี้โตโกคุณทอนฟิลิปปินส์เหรอ Everyone's here tonight. Let me hear your country. ก็ได้เด้อ จริงๆก็น่าจะได้เวเนด้วยปีนั้นนะเสือกตอบคำถามแบบโยนมงสุดมงสุดกระแดะจะพูดภาษาอังกฤษที่ดอกล่ามก็มาหาแล้ว And he's cheering on his country. แต่มันสวยจริง ต้องให้ปีนั้นอะ These เว women, เน and I know you're ready too. So let's อ๋อเอานี่ปิดหูเด็ก to ไป see what's up. เอารูปมาด้วย Thank you, Vanessa, and thank you, Olivia. The selection committee, who you'll meet very soon, was given the impossible task of narrowing down 90 contestants to a top 20. And that was based on a week-long preliminary competition that included 3 rounds: the swimsuit, evening gown, and the all-important interview. Well, their votes, along with members of the Miss Universe organization, determine who the top 20 are. These 20 semifinalists will come from 3 regions of the world: the Americas, อเมริกานะ ยุโรป แล้วก็เอเชียนแอฟริกาแปซิฟิก 3 หรอ แล้วก็มีไฟนอลไฟนะเขาไม่ใช้คำว่าไวการ์ดเขาใช้คำว่าไฟนอลไฟ อันนี้จะบอกผลโหวตได้ปะ ไม่น่าจะใช่ เพราะมันใช้ ไฟ คำ นอลไฟ ว่า นะนี่ว่าจะไฟนอลไฟ หร เนี่ อย แล้ว ถ้าดูหรอ ยังมาถ่ายให้ย้อนดูทีริมนะ อ๋อหมายถึงว่านั่งตัวแบบนี้เลยเหรอ แบ
Bangladesh อ๋อเอเชียแปซิฟิก อยากให้เข้าเลยนะอยากให้เข้าแต่ตอนแรกแล้วไม่ต้องเข้าไฟนอลไฟล์ต้องปวดใจเข้าไปเลยไม่ต้องแบบเป็นไฟนอลไฟล์สุดท้ายมันปวดใจ ใครจะได้ตุ๊กตลอดเรื่อง หัวใจเต้นมันเป็นจังหวะเลยวะมันแบบมันพอพี่โหหัวตุ้มมันทีได้ แล้ว มังกรเลียเมียนมาซีราเรียนสิงคโปร์ลาไทยแลนด์ ประกาศเข้าเลยเหรอ ประกาศน่าจะประกาศเข้าเลย แล้วก็อินทิวิวอย่างที่ซบบอก โอ้สวย เห็นไหมบอกให้ทำผมใหม่ สวยโอ้ อย่างนี้เลยจ้า สวย Georgia, USA. This is the 2019 Miss Universe competition. Hosted by ชนแสงมากพูด featuring ชนแสงมาก and Olivia Popo. International pop star Ali Brooke. And starring 90 remarkable women from around the world. But only one can be crowned Miss Universe 2019. Tonight, live on Fox. สวยนะ ลูกพลังดูกระจ่างใสด้วยสารส โอ้ กั ย ดจากกลีบกุหลาบฝรั่งเศส BSC Rose Petal White Serum กักเก็บคุณค่าบำรุงเข้มข้นกว่า ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอประกาศเข้าก ระจ่างใสให้โลกตะลึง ของฝั่งเอเชียกับแอฟริกานะ เดี๋ยวขอพอดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบกลับมาแล้วเราสัญญาณเข้า about to start happening here, and they are based on the results of a week-long preliminary competition. วาร์ปเก่งมากเลย To อะ point out how cool it is that our selection committee is a powerful all-women committee this year. That's incredible. The toughest round of prelims is probably the interview. I think for me, it's the Olivia most Nadi nerve-wracking because you want to make sure you say everything, you want to make sure you convey your personality, but on this global stage, it's got to be harder. So what do you think it is, Olivia, that is a universal quality that the selection committee แต่เอเชียนี่ต้องมายืนนานสุดเลย It's hard. Well, first of ยืนอยู่ all, ข้างหน้า it's important หรือ to ว่า be ประกาศ yourself, เสร็จ but I would also แล้ว say ก็ celebrate อันนี้ the หรือว่ายืนตลอดเวลายืนตั้งแต่แบบแต่ละที่เข้า She has to have the charisma, she has to be passionate, she has to be thoughtful, know what she stands for, but not be overly aggressive. So I hope that's not a mouthful. Good luck, ladies. She has to be you. No, I know. All right, you guys, it's time to meet some of the contestants that wow the selection committee. Steve, take it away. All right, everybody, I'm up here with the 30 contestants from the Africa and Asia Pacific region. We're about to choose 5 of them to be semifinalists. That's almost a เข้าแรกๆไปเลยจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องบีบใจนะ people right here. Let's meet our selection committee. selection committee กัน เฮ้ยสวย Miss Universe เปาลีนาเวกาโกลอมเบียนี่เด้อ lifestyle blogger, podcaster, and beauty expert, Sazan Hendricks. พีดินใช่ไหมตั้งแต่พีดิน อันนี้มีชิวUSA ป่ะ Miss America 2018, Kara มีสอเมริกาที่เวอร์อ่ะ She
Chief Marketing Officer at Endeavor, Bozema St. John. อีกัวนูปะเนี่ย Dancer model for Miss Universe 2007, Rio Mori. วิโอโมริ อุ้ยปั้นเจอเป็นต่อ Crystal Stewart, เรื่องเจอส actress, TV host, and social media influencer, Gabby Espino. ก็น่ะอีกัวนูเล่นวอลเล่เสร็จเมื่อวานจริงแชมป์สโม เจ สรโลกปีนี้ก็มาเป็นกรรมการ เจ นางชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ List all of them up, so วงเล็บอีกัวนู so I couldn't blow the names. Congratulations, Steve. You did wonderful. And now let's see who has been chosen to move one step closer เขาจะดม to the title of Miss Universe 2019. โอ้ยไฟสวยมาก The first semi-finalist from this region is South Africa. ต้องมาอืมเขาต้องมาคนเนี้ยเขาลอยมาอยู่แล้ว เขาเดินมา I'm good, Steve. How are you? Good, I'm wonderful. Here's your question. You start out each day by singing very loudly. What's been your go-to song this week? You know, Steve, to pair up my singing, I like to self-affirm every morning. I look at myself in the mirror and I say, you're beautiful, you're capable, and you're intelligent. So this week I was listening to Brown Skin Girl just to activate that black girl magic. อืมพูดดีนะเออ Thank you, South Africa. Thanks, Steve. The second semi-finalist สวย from Africa and Asia Pacific is Indonesia. ก็ต้องมา พูดถึงเขาก็ต้องมา เพราะว่าแบบชีก็ไปถึงที่ I'm amazing right now. Absolutely. Here's your สวยอยู่ question. You tried cryotherapy as a way to help mentally improve yourself for Miss Universe. What does that even mean? Well, I wouldn't say mentally, but it's more for my body. So it's basically where you enter a human-sized fridge in nearly freezing temperatures, and it's just to relax สวย your นะ muscles เนาะสวย because นะอินโดสวย you นะ know, ปี us นี้ Miss Universe girls have to work out really hard. You should try it. I don't think so. I have no reason to be freezing. Black people don't like cold weather, so. Thank you, Indonesia. The next contestant จริงๆอยากให้เรา from เข้าไป this น้อง region สวย moving มาก on is เคนยา Vietnam. หรือว่าจะใช้ไม่ฟังแล้วมันสวยขึ้นมา โอ้ยอย่าเอาไปไว้ตรงนั้น เอ เลย อพูดภาษาอังกฤษได้อยู่ I'm fantastic. Thank you, Steve. Yes, here's your question. In your country, you are known as the master of Vietnamese proverbs. Can you share one with us tonight? It's you, Steve. I would love to say one is có công mài sắt có ngày nên kim. Can you translate for me, please? Yeah, it's cock-a-doodle-doo. In English. It's a morning call for the chicken. I'm sorry, I'm just. Yes, I want you. Can you? What is it? It means if you're grinding a piece of iron, it's to be turned into the ceiling needle one day. As long as you work hard and don't give up, your dream will come true. Thank you. พูดดีอยู่นะ thank you อย่างเงี้ยเพี้ยนหนีเอ้ย Also joining the top 20 is Nigeria. เจ๊ไนจีเรียมาจากไหนอ่ะ ไนจีเรียมาจากไหน เคนยาแล้วอ่ะยังไม่ได้เข้าเลย อินเดียก็ยังไม่ได้ I've been highly favored, Steve. I'm so happy to be here. Absolutely. Listen, I พี่อาจารย์ traveled ยัง to บอกว่าเหมือน Africa a ใช่ lot recently. ใช่ไหม I haven't been to ใช่ Nigeria yet. So what's the first thing I should do when I finally make it there? Well, I saw that you were in last year, so you อินเนอร์ definitely อีกแรงกล้า วันนี้เราไม่เราสบายๆเรารู้อยู่แล้วว่าว่ายังไงต้องมายังไง Health อะไร Center is actually Africa's
longest canopy walkway, and not only that, but you can get some good Instagram pictures. Thank you very much. Nigeria. There is only one spot remaining to represent this region. เมื่อกี้เล And ย it ให้อินเดีย goes แทน to แคมโบเดียยังไม่ได้ฟิลิปปินส์ยังไม่มา Thailand. มาแล้วจัดไทยแล สวย นด์ ด้วย ไทยแลนด์ สวยมาก ไทยแลนด์มาแล้วลัด อุ๊ยเดินสับมากผมสวยมากอุ้ยสวยมากเลย Well, here's your question. I hear that while ส preparing วย for มากอะ you were taught to do something called a duck walk. ดาขัว What is it, and does it involve any quacking? No, it doesn't involve any quacking, but what it is as an athlete, I needed to learn how to do more hip swings so that I can improve my catwalk. And so what it is you are on high heels. I'm gonna kind of mini demonstrate here. And then you go down and you pop your hips one way and the other. นักวอล์กฟิลิปปินส์ The ปะ reason why it's called a duck walk is because if you ที่ walk ฟิลิปปินส์มา like สอน that, ตอน it นี้ kind of resembles looking at a duck like wagging its tail, its butt. So, but no, you don't need to clap when you walk. In America, that has nothing to do with the duck walk at all. Nothing. Thank you, Thailand. โอ้ยสวยมากอ่ะ สวยมากทุกคน จริง For our first 5 semifinals, เมืองสวยมากอะจริงสวย coming up next, ดูดิ contestants ส from the วยอะ ฟิลิปปินส์น่าจะไปเข้า ฟิลิปปินส์เข้า ไฟนอล final ไฟนอลไฟ โหวตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เข้า ฉันยังอยู่หลังเวทีอยู่ ฉันยังหลังเวทีอยู่สวยนะ สวย อืม พรึงอ่ะพรึง ชียังไม่แกงชียังไม่แกงได้อยู่ เมื่อกี้ตอนออกคลิปก็คือหลอกเรา เออ อ๋อหรือว่ายังไม่ใส่แฮป ลองตั้งแต่ข้างบนเนี่ย โอ้แล้วข้างล่าง กลัวมาก ข้างหลังอ่ะรีบ แล้วก็มันรอนแค่ข้างหน้าส ส ว วย ย ทรงผมสวย แล้วเดินมาตอนเนี้ย เออฉ่ำมาก ยอมใจ เห็นเพื่อนเราก็ลา เหรอ เออ ฉ่ำมาก ที่มันโพสต์อยู่อะไรวันนี้คือวันผมกระเทย มัน มันลามันก็ลามันก็ลา เลี้ยงไม่ไปลาหัวหน้าเดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวลาไปลาอยู่ ลาป่วยไงไม่สบาย อากาศหนาว แต่เจ๊เราได้ บ้าบ่าอันนี้เขาไม่ดูชื่อเดิม เดี๋ยว ไม่มันหยุดอยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาใหม่เนาะได้กลับมาใหม่ ตอนนี้มันหยุดอยู่ สัญญาณกลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบน่าจะไม่อเมริกาก็เป็นอะไรนะยุโรปเนาะ อเมริกันเนี่ยใต้ต้องยุโรปแต่ยุโรปเปลืองที่เนาะ อุ้ย เอา เพ จ ล ริ ง ง มากแม่ไม่มันยังไม่มีตัวที่ปัวไง ใช่ มันมีแค่จ่าฝูงที่นำ ไม่หลาย ๆ ปีมันรู้สึกว่า เว้ยดู To Miss Universe. สเปนก็สวยนะ Pretty short right now. I am here with Spain, and she's about to hit the stage and find out if she is a semifinalist. How are แต่ you สเปน feeling, ไม่ค่อยผม Feeling so ไม่ค่อยเห็นผมแบบ เออ แบบบอลเบอร์เนี้ยอาจจะเป็นแบบสีน้ำตาล excited to get out there. It's here now. You want me to stop talking so you can go out there, right? Yeah. Okay, no more ใน suspense. สวีเดนเข้าจริงเลย What's up? Well, before ในสวีเดนเพื่อนฟ้าใสเข้า first จริงเลย 5 semifinalists, and I'm ready to give them some company. Let's meet the 29 contestants from the Europe region. all dressed มาแล้วนะจ๊ะ in มียุโรป national costumes. ยุโรปเรา เออไม่แล้วแบบเอเชียมายืนนานมากค่ะกูเป็นเนฟแล้วอาร์เมเนียต้องมานะ ไม่มาตบหัวสตีเป็นลูกบอลเล่เลย อินเดียก็ยังไม่มาเลยแม่ โอ้เรียมหรือเปล่า จะเรียมไหม จะเรียนอวอร์ดหรือเปล่า ขอให้เรียมทวีปอื่น เนี่ย ใหญ่ ฟรานซ์ก็ต้องมาป่ะ เออ ไอซ์แลนด์ก็น่าจะมาแหละไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์น่าจะแบบว่านั่งกระสวยมาเลยนะ เนาะ เออกระสวยนาซาลูกกระทรวง
เอาเลย จะเคยปีนก็ดิ้นไปสิ แต่ก็ต้องได้เข้าอยู่แล้วเดี๋ยวจะเรียน ไว้เลี้ยงมาได้นะแม่ นี่คือแบบว่า พันเกาะต้องเป็นไฟนะงั้นนะถ้าไปเรียนรอก่อนผลิตเคียวเอื้อน ไม่ใช่แม่ไม่จี Fix the job, and if I didn't do it, Nick Cannon will. I didn't write that joke. That's somebody else. 5 of these contestants are about to move on to the semifinals. Let's meet them now. มานะจากยุโรป The first คนแรก finalist from Europe is สเปน เอาไปเนี่ย Albania. เห็นไหมเจ้าหญิงมาก ใช่ เจ้าหญิงมาก ท่านี้นะปีที่แล้ว Well, how are you? I am feeling amazing, Steve. Absolutely. Here's your question. You're an elite volleyball player for your national team. Now, what's more intense, the locker room before a game or backstage at Miss Universe? This is such a tough question because they are so different and so intense in Man their tang own kan mai respective lên ways. volleyball. But there's one thing that I know is a big difference between volleyball games and Miss Universe, and that's volleyball games you have a lot of chances, a lot of games to win. But Miss Universe is once in a lifetime, so I'm ready to give it my all. โอ้ยพูดดีนะคือ Thank you. ตีหนักไม่หรอก เหมือนประมาณว่า คิดอะ วอลเลย์บอลน่ะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาใครชนะใครแพ้แต่เป็นยูนิเวิร์สเนี่ยครั้งเดียวในชีวิต 20. อย่างเงี้ยฟราน France. เห็นไหมขวาน ฟ้อ ไม่กี่คนไม่กี่คน How are you? I'm fine and used to. Good. I'm absolutely wonderful. Here's your question. I hear that you've eaten both fish eyeballs and animal ส่วนประสาท brains. เหมือนกันนะบางที Why? Yes, indeed. It was for French show and TV, and it Yes, I was think for on. an association. I give money, and it was delicious. It was delicious. Yeah. Oh, okay. Thank you, France. พักก่อน มัน นี่ว่ามันพูดไม่มีเสน่ห์ มันไม่มีความมีเสน่ห์พูด 3 spots left. 1 goes to ไอซ์แลนด์ Iceland. ฮะ ต้องเจาะมาข ต้อง นาด เจาะไอ นี้ แลนด์ โอ้ ต้องได้ ส เนอะ ว สวย ย Congratulations. Thank you so much. Okay, here's your question. I understand that you I had was an in Krabi. unusual pet growing up. Tell me about it. Well, I don't think it's that unusual, but I used to have a pet cow. ส่วนไอรีแลนด์ She would come when I called, and she would let me ride her back like a horse, and I would feed her milk, and she was just like any other dog or cat, except she was 1,000 pounds. You fed the cow milk? ทำไมเขา Yes, the ทำผ cow ม needs แบบ milk when it's born. Oh, มันเป็น yeah, เนื้อ I'm สี sorry. มันฟูตั้งแต่แรกกันแหละ It's okay. ก็ดูมันชี้อยู่ข้างๆมันชี้ เห็นปะ Hey. เหมือนคนเพิ่งตื่นนอน About the cow, I don't have the. Thank you very much, Iceland. ไปโดนแกล้งอย่างนี้เลยโดนสาบอย่างนี้เลย 2 spots left now. There will be คนนี้แต่งเหมือนคนอยู่บ้านเลยอะไอเสื้อสีฟ้า Croatia. มาจากไหน ไอ้ก็โครเอเชียก็ไอ้นี่อยู่ แต่ไม่คิดว่า จะเข้าอ่ะ อย่างที่บอกแหละ I'm shaking, but I'm good. แต่นี่ยุโรปอะ Okay, well, you'll be okay. You're doing เจ๊อัน fine. นี้พี่ไม่ได้เข้า Fine. I will be fine. Thank you. Yes, just relax, okay? Now you said that you're only นา feeling ซาไม่เข้านะกระสุนกูจะออกนอกโลกแล้วนะตอนเนี้ย นาซาจะเป็นนี่หรือเปล่าเรียมอวอร์ด 2 days ago, we saw our queens อ๋อ อันนี้คือลุ้นว่าถ้าไม่เข้ารอบก็คือไปทำงาน ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบนางทำงานนาซามาอย่างเงี้ย the whole world
ไอคนที่ยังไม่เข้าอะนะเออ You have to stand up and keep คนไทย going. อะนะ So ไม่ใช่อีกประเทศหนึ่งประเทศในยุโรปนี่แหละ เป็นตัวเต็งมาไง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้ามา แต่เห็นเวียดนามคะแนนโหวตสูงสุดเลย ไม่รู้อ่ะ มันเขาแชร์กันเนี่ยเรากดเข้าไปดู Stand up, fix my invisible crown and keep walking. Thank you, Croatia. โครเอเชีย อันนี้คัดกี่ Every คน one of นะ these women came here tonight hoping that I'd read their งาน country's ยืน name นานก็มา right now. นานอย่า เอเชีย ว ยืนนานสุดอะ Portugal. โปรตุเกส เนี่ยมามืดที่แท้ทรู อืม มาได้ไง How are you? Kỳ quần đấy ạ. Thank ครบแล้ว จริงเหรอ ครบแล้วมั้ง Okay, here's your question. 4ปะ This is your first time outside of Europe. ดีอ Are อก you มาพวกนี้เยอะ homesick คู่แข่ง or are you thinking about relocating to เอาแบบเปลือง Atlanta? เปลืองที่เลยยุโรปอะเอาแบบเปลืองเปลืองเลย So, เอ I'm อ sorry ไม่ต้องพูดเยอะ but I miss my country. thank you เออจบ That's fine. จบแล้ว that's fine No, that's okay. You miss your country. You said it. That's all it is to it. You ain't moving here. So We they cool. serve We me. got that. That's a good answer. Thank you very much. Thank you, Portugal. ไหนนะ หายไปก่อน ครบแล้วเจ้ These 5 incredible contestants will join the chosen representatives from Africa and Asia Pacific as semi-finalists. ความใส่ไอแลนด์เนาะ ความใส่ความอะไรเนาะ ไบรท์มาก เอ เลย อ สดใสนะ มิสทีเอสไ America's region. มิสอเมริกา จะรีเวอร์เหรอ เออ นี่ว่าไงล่ะ ไทยไม่เข้าอ่ะ Perfect. BS สวยมาก มาแล้ว Competition. We've already met the contestants. น่าจะเป็นอเมริกานะ อเมริกาเหนืออเมริกาใต้ Now it's time ลาตินอเมริกา this year's home team. Each ฟาดกันสุดตอนเนี้ย สวยเนาะ เพราะว่าเยอะ are the contestants from our third and final region. กัดขาเลยโปะปะโปะปะโปะปะ Argentina, มาป้าต้องมาแหละ Aruba, โห คือต้องฆ่ากันอ่ะเด้ Barbados, ฆ่ากันเข้าอ่ะ Bolivia, Brazil, จะอุ่นนี้ดีกว่า British Virgin Islands, Canada, Cayman Islands, Chile, Colombia, จริงๆต้องกดอันไหนนะ กดสตาร์ทก็ได้ กดสตาร์ท2 รอบ Dominican Republic, Ecuador, El Salvador, Haiti, Honduras, Jamaica, Mexico, Nicaragua, Panama, Paraguay, โปรโตริโก Peru, ยังไม่ใช่ Puerto Rico, Saint Lucia, Uruguay, USA, ง่วงตื่น Give it up for the Americas. 31 contestants from that region now stand on the stage. 5 are about to become semi-finalists. มาแล้วนะจากชวิปอเมริกา เหนือใต้เลยเหรอ Moving on from the Americas, บราซิลต้องมาแหละ Puerto Rico. ต้องมา คนแรก เออ
มันใกล้อเมริกาเนาะเข้าไปได้เยอะโอเค เป็นทวีปที่60เป็นประเทศรัฐที่56 51 จริงเหรอ มันใก ไม่ ล้ ก็เป็นที่ของอเมริกาแล้วนะ That's a lot. พอแล้วไหม That was a lot. How are you? I'm doing great. I feel like I brought my whole island of Puerto Rico aquí a La Landa. Gracias. Wow, this is amazing. That is. So here's your question. You work with the life coach to prepare for Miss Universe. Did you learn anything valuable, and what could you just tell me for free? Yeah. I learned many lessons, but one lesson in particular that always resonated with me is that the most revolutionary thing that we can do is just be who we are. And despite our critics, we have to continue dominating our lives with a confident heart and a courageous soul. Thank you, Puerto Rico. ดูมันเป็นเปิดตัวดิโก้คือเกี้ยวกล่าวเพื่อตบหัวหลายคน เปรู สวยขนาดนี้ก็ต้องได้แหละ โอ้โห มาจีนด้วยใช่ไหมรออยู่ ดู ถ้ายุคทำคือตายนะอย่างเงี้ยจริงI'm so excited, so thank you. Yes, yes. Here's your question. All of the women in your family have represented Peru at international pageants. That must be really one good-looking family reunion. So, did they give you any advice for tonight? Yes, they always told me that I need to follow my heart. Even after participating 3 times in Miss Peru, look at me, I'm here. My dream is come true. Yeah, I'm so happy. ลิ้นจุก Thank you, Peru. ที่โกโตเนี่ยที่น่ากลัวที่สุดดูพูดเมื่อกี้ไหมเห็นพูดเมื่อกี้ไหม The competition USA ยังไม่เข้าเลย is also not Venezuela. over yet for โคลอมเบีย Dominican Republic. ป้าจอสองป้าจอสอง จิ๊กซา2 How are you? Well, I won't lie, Steve. I'm a bit cold. I feel like ice cream in a freezer. Well, it's cold here for everybody, but you have an amazing เข้ามา moment. เบียด I do, and I think actually that is going to be a bit heated when the swimsuit competition comes, right? ก็สวยอยู่ก็แบบบาร์บี้เบาๆบาร์บี้เล็ก You brought a pretty unique good luck charm with you here to Atlanta. Tell us about it. Well, it's not with me right now, but it's ๆโดมินิกัน เอ้ยไม่ใช่โดมินิกัน that it goes อะไร right นะ here on my left โคลัม arm. เบีย Believe it or not, เตรียมแล้วนะ I achieved it when I was เนี่ยมันเหมือน 7 years ใคร old, อ่ะ my นึกไม่ first ออกมันติด pageant อยู่ ever. ที่ And ที่ my ตากับ mother ปาก made it a bracelet. It was a crown, right? And she made it a bracelet because when I won, I had this big puffy hair, and when I was crowned, the crown couldn't be seen. So she said that she was going to make a bracelet out of the stones of the crown, so I could always wear it and it could always fit me. And since then, it's been คุณนึกออกแล้วว่าใคร the good สุชาติแกปเจอร์ ไม่ใช่สิ เหมือนจริง pageant. น่าเห็นไหมเหมือนสุชาติแกปเจอร์สุด ไม่ เหมือนปะโดมินิกันคือสุชาติแกปเจอร์แฟกเตอร์มากเลยอ่ะ My Ding. finalist is บราซิล Mexico. เม็กซิโกกัวล้อมยังไม่ได้เลยนะกัวล้อมอ่ะบราซิลก็ยังไม่ได้เลยนะ อาร์เจนตินาก็ยังไม่เข้า ดีปลาตายยิ่งตายดีกว่า How are you? Buenas noches, Steve. I'm extremely happy and grateful อุ้ยหน้ามีความเดมี่อ่ะ being here tonight. I'm so อุ้ย happy. อะไรจะถูกกิน ให้เมื่อกี้ที่ Many ดอก contestants are nervous about the final question, but you said it's your favorite part of the competition. Why? Well, you know, Steve, when I was a little girl, my mom used to tell me that I was mother mouth. โอ้ยเป็นเม็กซิโกที่พูดภาษาอังกฤษแบบ But แบ now บ I ปลอ speak for a นะ living. พูดถึงเนาะ I think Miss Universe is one of the most important female-led platforms in the world, and they're not looking for a model; they're looking for a role model. So in this round, I get to speak my mind. In this round, I get to speak my mind, speak with my heart, and try to make a positive impact in the world. Yeah, you heard that. พูดดี Role model, you heard it. role model
One spot left from this เดี๋ยวเราอยู่ใกล้ไมค์อ่ะ ไปไกลๆอีผีโอ๊ย contestant about to take one step นี่ closer to the ชุดไฟนอล crown จริง is สี ๆนี่ทีวีลงแล้ว USA. ก็ต้องเข้าเนาะจริง ต้องมา ๆกล้าม สวยอ่ะ พี่โซมแล้วดูขาดสิ ขาเขาใส่ไอ้นี่เหรอ ใส่ น่องเหรอ เออ เนื้ ใส่เป็น อ อันนี้มาเลยอ่ะ เหมือนนี้ตุ้งติ้งที่ใส่แทนกางเกงในเหมือนสมัยก่อนนะ เออ ใช่ไหม ดูดิ โอ้โห ยอมความละเอียดอ่ะ โอ้ยไม่เดินท็อปไฟนอลลุกอะอย่างแบบตายหมด แล้วแบบ นะ โชว์ขามาอย่างเงี้ย เออ บิดโชว์ขาเงี้ยวะ Yes, we got it. We got it. Got it. You just wasn't gonna let Puerto Rico outdo you, huh? All the same. It's all part of the same thing. Well, how are you? I'm good. I just saw my mom. She got my face on a stick, so that was pretty cool. All right, here's your question. I hear you spent some time in front of the camera as a TV correspondent. Any tips for me tonight? Yes, yes. So if you get nervous, I would say just take a deep breath and slow down. If you have notes, make sure you look over your notes beforehand. And most importantly, I usually pin my hair back so it's out of my face, but I don't think you'll have that problem. ไม่เห็นมีปัญหาเลย Oh, that's the funniest thing I've ever heard. Girl, you better tell these jokes. ดีนะ Tell these jokes. I ain't เป็นคนฉลาด USA out my face. You ain't got no mustache, so we even. Great answer. Thank you very much, USA. ต่อไปจะเป็นไฟนอลไฟแล้วนะ โอ้ยแต่ยังเหลือเยอะเลยอ่ะ อาเจนก็ยังไม่เข้าเนาะลูกสาวป้าออสอ่ะ With Vanessa and Olivia. เบเนล่ะ What has surprised you the most so far, Olivia? เบเนซูล่ะ วีนี้ฉันว่ามันไม่โอเค มันไม่ค่อยเด่นตั้งแต่แรกๆแล้ว I mean, ตะลิง 9 years in a row so far, so I'm really surprised that she's not there yet. And then also France, I love France. Personally, I love everything about her look, but she fell in the prelims and she still made it. So, Oh, just goes to show. อ้าวไปพูดเขาเรื่องนั้นทำไมอ่ะ Put on your smile, put on your invisible ไปพูดเขาตกไว้ทำไมอ่ะอีดอล I just want to reiterate everybody at home watching, it is not over yet. Yes, we have 5 semifinal spots left, and this can come from any region. So who are your favorites to move on to the next round? เราก็เข้าไม่เข้า I would say India. She's a fan แม่ favorite. ปุ๊บป้ามาลาวทำไงอ่ะเออ I don't know yet. Philippines We're may getting to know the girls more. What do you think? Yeah, I เรียมจริงนะเต้เรียมเลยอ่ะ เกรียมเลยอ่ะ ไม่ใช่เรียมเกรียม Puerto Rico. ไม่ถึงกองอยู่ต้องเรียม เป็นยูเกรียม ไม่ 2019 Miss ดอก Universe หมดไหมอ่ะ will complete our top 20. You won't want to miss it right here live on Fox. ยิ่งกว่าแมสแวนเนอร์อีก อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูไฟนอลไฟนะเดี๋ยวขอไปก่อน สามสายไม่เข้าเลย เออกลับมาแล้วนะต่อไปเป็นไฟนอลไฟของการประกวด I like that right there. Here's where we stand. นะเจ้านี่ We've already announced semifinalists from 3 regions of the world. 5 from Africa and Asia Pacific, 5 from อ้าว Europe, เชียร์กัน 5 from ดู the วาราฮิตกัน Americas. โอ้ But now, regions no longer matter. We're about to choose a final 5. These semifinalists can be from any of the remaining 75 contestants. อ่ะประตูนี่นะนี่ Wait long enough. ไฟนั่นเราในประตู The next contestant in the Cambodia. semifinals is หายเลยนะ หายเลยนะแต่ซิ่ว Philippines. มาป้ามันก็ต้องมา ห้อง เดี๋ยวก็ดูอินเตอร์อยู่นะ พุทม่วงอยู่คนเดียวทั้งงานทุกคนงงหมดว่า จะได้ พุทม่วงมาไง ซ้อมฟิสิกส์วอล์กมาจากฟิลิปปินส์จะไม่ได้เดินไม่ได้ I'm doing great to see you. Wow. Oh my gosh. That was nerve-wracking. Yes, yes, one of my favorite countries. They love me there. เหมือนน้ำตาลนี่ดอกน้ำตาลแฟกเตอร์จริง Here's your question. I Bên need Tam your Buồm. 5 names. แต่หนูฉันบวม Why เหรอ so many? Well, see, my mom named me Gazini, Christiana,
Jordi, Acopiado Granados, and 3 of those is my first name. So Gazini, which means Gazan, which is from my dad's name. Cristiano, because I was actually born after Christmas, so I'm December 26th. So what you guys don't know is that this is a great opportunity for me to shout out to all my friends and family ตัว who นี้ก็ gives เป็น me ฝรั่งหมดเลยนะ one แบบว่า gift ลูก on ครึ่งฝ Christmas รั่ง and on my birthday. ลูกครึ่งปากีปะ So guys, Steve, I only want one gift this Christmas and my birthday. And I think you already know about that. พูดจาเก่ง Thank you, Philippines. ไก่จะเรียมาก The second หัวเราะทำไม of our final 5 semifinalists, ซีรีส์ปะเรียม Venezuela. อ่า ก็ให้นางอุ้ยผมยาวมาเลย หางม้าเหมือนกันเลยอ่ะ How are you? Really good, Steve. And you? Good, I'm doing wonderful. I'm doing wonderful. Here's your question. You said that you feel most at home when you're ทรงเซิงมันดีเหมือน underwater. เนาะ What is that all about? Yeah, I think I'm a mermaid. I grew up in a pool. I used to practice 4 hours หน้า singing นี่คือแบบ swimming หัวอยู่ every เลย day. So when I'm โอ้ in มันจะ the เป๊ะทุกแบบ water, I can feel my confidence. I can feel powerful and also relax. You should try it. I can't hold my breath that long. ทำไม Well, I can learn. I can teach you. No, my wife is sitting right there. You can't teach me nothing. Thank you, Venezuela. Our 18th semifinalist, who is one step closer to the crown, เห็นย่ายังไม่เข้า India. มา ไม่เรียมนะจ้า เรียนมาจากเป็นคนนี้อันนี้คนสุดท้ายได้ก็จะเป็นไม่เป็นคน ในคนสุดท้ายแล้ว How are you? I'm very good, Steve. Thank you. How are you? Good, good. I'm pretty good. Here's เหลือ your อีกสอง question. คน As an actress, you've co-starred with some of your country's most famous actors. Philippines, Is there any India. American celebrity you would ก็ love เลย to สอง work ที่ with? สุดท้าย Good thing, Steve, that I'm already standing with you. So I think that is already there. However, if I'm given a choice, then I find Leonardo DiCaprio really, really cute. And more than that, I think he's a great human being and I love him. So yeah, Leonardo. That's great. That's great. You started with me and then you went over to Leonardo. Really, thank you. Thank you very much. Congratulations. Thank you, India. เข้าอีกคนนะ เลยนะ Only เหลืออีกสองอาจารย์ สอง เอา คน 20เอาแค่5จากรอบนี้ Brazil. ก็ต้องมา โคลัมเบียยังไม่เข้า โคลัมเบียกับอาร์เจนใครจะเป็นเรียม อ๋อ ไทยเข้าไปแล้วเหรอ เข้าไปแล้ว Well, how เดี๋ยว are ก็ you? เหลืออีกแค่สองไม่ได้ Now we're like, Yeah. ผมตรงอะ ทำ เข้า ไม กับ พูด นางแล้ว ช้าจังเลยอย่างเงี้ย announce late จังเลยอย่างเงี้ย ประกาศช้าจังเลย To help me achieve ultimate เสือกเขาให้มันเข้าก็ดีฮะดีฮะ well, meditation helps me to Do, concentrate, do. to get connected with my sense, to be a positive person. But about your question, how to be a Zen, I can't help you giving many tips because I ถ้าไม่ได้นี่น่าจะเป็นซึมเศร้าไปแล้ว sure I will let you ดู know แบบ when I มั่น do. ใจมากทำสมาธิตื่นมาอย่างเงี้ย Thank you, ผมเห็น Brazil. ในสตอรี่อะแบบ Okay. This is it. The last spot คนสุดท้าย in แล้วว่า the top 20 goes to อ่ะสองคนโคลัมเบียกับอาร์เจนโอเค Colombia. อาเจนเรียมจ้า อาร์เจนเรียมมากอีดอก ชิลีก็เรียม ชิลีก็เรียมไอร์แลนด์ก็เรียม เรียมก๊กมา3เลย เรียมก๊ก ประกาศผิดอีกแล้ว I have to apologize Right there.
COLOM. Nailed it. Well, you're here. Yes, I'm here. Are you sure you read correctly? Should I go back? ชัวร์ไหมเข้าเลย So you just keep this going on, don't you? You saw me bend over there. You know I'm struggling with this. You're forgiven. Don't worry. You've forgiven me. Yeah, they do. Yeah, they have. Not the cartel is not. They're not handling it the same way. Just okay. ว้ายออสแบบออสมาขิงมากเป็นไงอะ เพราะว่าออสเชียร์ไทยอยู่นะ Here she's in the audience ออส tonight. ให้ไทยอยู่นะแต่ไม่ให้ Do ปิน you นะ want to give her a shout? แรง Yes, มาก of course. She's somewhere in the audience. I don't know where she is. Oh, over there. In fact, she doesn't speak English, so I would like to talk to her in Spanish if it is okay. So, abuelita, te quiero mucho. Muchas gracias por venir. Te amo y espero que te hayas muerto de ansiedad como yo esperándome. แม่ Please, everyone, give her a big round of applause because she came all the way from Colombia. Caliente. Caliente. That's all I know. Caliente, yes. Caliente. Thank you, Colombia. ครบแล้วนะครับสำหรับ 20 คนสุดท้าย Well, congratulations to our top 20 semi-finalists. สวยมากชีโดดเด่นมากจริง ยีก็เดินดิน Let's meet ง่วงอยู่คนเดียว one more time. เสียดายเอเชียคนอื่นกันเนาะแบบ Brazil, Colombia, Croatia, Dominican โครเอเชีย Republic, ก็เข้ามา France, Iceland, ฝรั่งเศสเข้ามา เข้ามา India, Indonesia, Mexico, Nigeria, Peru, Philippines, Portugal, อันนี้ Puerto คือที่ข้ามหมดเลยเนาะ ใช่นี่คือเข้าหมดเลย Thailand, USA, Venezuela, Vietnam. Well, at the beginning of this week, 90 contestants from all around the world came here to Atlanta seeking the crown of Miss Universe 2019. After a really tough preliminary competition, they were narrowed down to the No. best of the best. ทำไมเนี่ยวันเดือด 20 outstanding semi-finalists. That's right. It is an amazing group of contestants. มาตอนไทยพูดพอดีนะเมื่อกี้มันหลุดไป เมื่อกี้หลุด Ordinary person who believes that ordinary people can do extraordinary things when they believe in themselves, have courage to take that first step, and to never give up in the face of adversity. I'm standing here today because I followed my heart and dared to make my dream. Thank you. การได้ทำตามหัวใจตัวเองนะครับ สวย For my work with Ocean Hair, ฉันจะสอนการเซตบอลอันเดอร์บอล and we all need ไม่ใช่ทำอะไรเพื่อตัวเองนะครับแต่ทำเพื่อ time เราทุกคน to believe in each other and to empower each other. เราต้องเสริมสร้างพลังให้กันและกันทุกอย่างคือทีม เราฟังซับภาษาไทยทุกความเข้าใจสุ เธอ ด บอกว่าเธอใช้ชีวิตด้วยจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายที่สำคัญนะครับในชีวิตของเธออยู่แล้ว ถ้าได้เป็นวิชูแล้วเธอก็จะทำในสิ่งที่เธอได้พูดของนึกถึงผู้อื่นมากขึ้นนะคะ ชอบเรื่องเวทีอะไรอะแบบสั้นยาวหรือเปล่าแล้วแต่ แล้วแต่จะเลือกมาเล ๆ ย อ๋อพูดภาษานี่พูดภาษาตามผมอ๋อมี มี แฟ แฝ น ด 18 ปีอะ มีแฝดทุกคน The Miss Universe schedule is very busy. การเป็นวิชูเนี่ยตารางแน่นมากนะคะกิจกรรม So having a double Miss Universe could be a great idea for the organization. และการได้มีสิทธิ์เวิร์สสองคนไหมจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระนะฮะก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยทีเดียว อันนี้คนพี่หรือคนน้องอันนี้คือ ไม่รู้ตามนะ Growing up, facing discrimination, I understand how isolating สวยเหมือนกัน it นะ is. Feeling ภาษาเป็นยังไง แบบเสีย
ใส มันเป็นเรื่องที่ลำบาก เขาจะเป็นคนต้นแบบและเป็นผู้นำด้านนี้ และเธออยากให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าการเรียนรู้ได้มันเป็นอะไรที่มากกว่าสีผิวนะฮะ หลายคนก็มองให้ลึกกว่านั้นนะคะ เป็นมากกว่าเรื่องกายภายนอกครับ พูดเก่งทุกคน เธอเคยถูกบอกว่าดีไม่พอสำหรับโลกของนางแบบในแบบนะฮะและก็ ไม่ ไม่ ได้ ได้ เกิ เกิ ด ด มาเพื่อสิ่งนี้ ใช่ This one that I'm standing here จุดที่ฉันยืนอย่างนี้ Miss Universe is for every single person that has สำหรับทุกคน he's not good enough ที่เคยถูกบอกว่าคุณไม่ดีพอ that you're not good enough just now sit back and watch me doing it thank you ให้คุณบอกพวกเขาเหล่านั้นไปว่านั่งเฉยๆแล้วมองความสำเร็จของเขาค่ะ นั่นคือเมสเซจจากเธอนะฮะ I'm Portuguese, but I studied in Monaco for a long time. เธอเป็นสาวโปรตุเกสที่เรียนที่โมนาโกมานานนะฮะ One day, while I was participating in a large race, I fainted. เธอเคยเข้าแข่งขันในรายการหนึ่งแล้วก็เป็นลมค่ะ And it is Prince Albert himself who came to rescue me. แล้วก็เป็นเจ้าชายอัลเบิร์ตนะครับที่มาช่วยเธอไว้ได้ If that happens to me again tonight, who knows? ถ้าเป็นลมอีกครั้งนะคะ ใครจะไปรู้นะว่าคืนนี้ถ้าเธอเป็นลมอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นลางที่บอกว่าเธอโชคดีนะจะได้มงกลับไปนะฮะ คือเป็นลมแล้วลมจะหล่นใส่อย่างนี้เหรอคะ เหยียบตัวเหยียบใช้กระปุก ตอนนี้นะผู้สปีชเป็นภาษาฝรั่งเศสครับผม แต่ละคนนี่ก็มีลีลานะคะไม่ธรรมดา อ๋อได้กลับมา ฟังจากสาวงามอีก4 คนอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Miss Universe 2014ที่เดียวค่ะ มันกลับมาไหมนะ มาแล้วโปรตุเกสสปีดและได้จับไมค์ การเติบโตในครอบครัวที่มีความหลากหลายและมีภูมิหลังที่หลากหลายทำให้เธอรู้สึกเข้าถึงและเข้าใจคนอื่นในสังคม เธอได้ทำงานช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทำในครอบครัวตลอด5 ปีที่ผ่านมา I've dedicated my whole life to be a servant leader, to not just be an echo, but a voice. เธอทำหน้าที่เป็นทั้งนักเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็เรื่องสารสื่อสารไม่ใช่เรื่องเป็นระดับเสียง เธอเป็นคนช่วยนะคะจะเป็นเสียงสะท้อนของสังคมด้วย เธอเพิ่งเรียนจบเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเธอเรียนหนักนานมากและก็ได้คว้าชัยในการประกวดนางงามที่เบลมาได้นั่นก็เพราะว่าเธอเชื่อในสิ่งนี้นะครับแล้วก็บอกให้ทุกคนนั้นทิ้งความฝันคือสิ่งที่ตัวเองเชื่อ มาแบบตื้นตันใจนะคะ แล้วก็ประกาศเข้า10เลยเหรออ้าวไม่เดินเขาเดินชุดว่ายน้ำเป็นช่วงตี 10 คน ทั้งตีตีชุด ว่าย ว่าย น้ำ น้ำ กันสิ ชาติแกเจอร์เป็นแชนเซลเลอร์นะฮะผู้นำในประเทศของเธอ เธอรณรงค์เรื่องการแต่งงานก่อนวัยควรของเด็กๆนะคะ Girls are not bride คือโครงการของเธอ นี่คืองานของเธอนะฮะ หลายประเทศนะคะเด็กยังอายุน้อย เฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ทั้งที่ใจจริงที่อยากเลือกการศึกษาเลือกอยากเรียน เม็กซิโก เม็กซิโก I became an advocate for mental and emotional health when I เธ realized อทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตมานะฮะที่เม็กซิโก I wrote 2 books about human empowerment. เธอเขียนหนังสือถึง2 เล่มด้วยกันเกี่ยวกับการให้กำลังใจและเสริมสร้างพลังให้กับทุกคน This is why I'm here. นี่ And คือ that's ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่นะคะทำให้ชีวิตมีความหมาย not use your beauty. Your life's mission, then it's just an enjoyment. Thank you. เราอย่าใช้แค่ความงามนะคะในชีวิตของเรามันเป็นแค่เกิดมากจริงๆจริงๆผู้หญิงทำอะไรได้มากกว่านั้นค่ะ โอเค Such a quiet child. ดูแข็งแรงมาก USA แข็งแกร่ง And used it to
ฉันแกร่งพอแล้ว แต่ในที่สุดเธอก็พบเสียงของตัวเองนะครับแล้วก็บอกตัวเองนะให้เรียนต่อจนจบถึง3 ปริญญาด้วยกัน เสียงแข็งมากเลยเสียงนั้นไม่จบ เดี๋ยวคอ คือคนเรา พูดแบบเป็นเลือด มันอยู่ที่ตัวเราเองนะคะถ้าเราคิดว่า ฟินิกวอล์กฟินิกวอล์กฟินิกวอล์ก เราสามารถทำให้สุดไปให้ถึงเป้าหมายได้ค่ะ พูดถึงสังคมผู้สูงอายุนะคะจะทำงานเพื่อผู้สูงวัย และเธอก็ถูกเลี้ยงมาด้วยคุณตาคุณยายด้วยนะฮะเธอมีแม่เลี้ยงเดี่ยว ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้สูงวัยอย่าลืมว่าผู้ใหญ่คือคนที่ วางรากฐานแล้วก็ปูเส้นทางชีวิตให้กับพวกเรานะฮะอย่าลืมทุกท่านนี่คือสารจาก แม่พี่จีนปะเมื่อกี้เจ้าดิ ดูเดินเนี่ย วีนี้ก็คือวีนี I was born in Venezuela, country of smiles that touched me and the value of perseverance and creativity. เธอเกิดและเติบโตในเวเนซุเอลานะประเทศที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์นะครับแล้วก็มีคุณค่ามากมาย ไอ้ที่สามารถจะความยากลำบากก็ไม่สามารถหาได้ค่ะ Understanding that our position bring us back for the things that we want for our แล้ว life. ก็การตัดสินใจนะก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเพราะการตัดสินใจของเราจะนำเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการคือเป้าหมาย อยากได้อะไรก็อยู่ที่การตัดสินใจของเราแล้วค่ะ อินเดียครับ In smaller towns of India, people were not meant for good. But I was a dreamer and a believer, and I never gave up. เธอเป็นคนที่เชื่อและมุ่งมั่นนะฮะไม่เคยยอมแพ้ Healthcare to those who are in need. And along the side, แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและก็เรียนในผู้ที่ได้โอกาส have a dream. บอกมีทุกคนว่าจงมีความฝันเชื่อมั่นในตัวเอง และก็จงสร้างเรื่องราวชีวิตเป็นตัวของตัวเอง เคยทำงานด้านสาธารณสุขนะคะในประเทศของเธอ บราซิลแล้วก็โคลอมใช่ไหม บทสุดท้าย ในฐานะผู้หญิงนะฮะแล้วก็มิสบราซิลเนี่ยเธอรู้ดีว่าเราควรจะต้องต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนนะและเธอก็ภาวนาตนนะฮะว่าจะต่อสู้เพื่อสิทธิต่างๆเหล่านี้เพราะเธอเองก็เป็นคนที่มีสิทธิ์ให้กับคน โอ้โหโคลอมเบียเสียงดังอยู่นะตึงอ่ะ เป้าหมายของเธอคือการสร้างสังคมที่เจริญงอกงาม โดยเฉพาะปกป้องสิทธิมนุษยชนที่ถูกทำร้าย ประเทศนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับทางสิทธิมนุษยชนผู้ที่ได้รับการละเมิดและเธอจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคืนกลับที่สู้สังคมโลก โปรแกรม20 คนนะคะ ฟาร่าต้องปัดข้างสุดตีอ่ะ ขอตัวอย่างเวทีกับวานิซ่าและโอลิเวียค่ะชินซูล่าคณะกรรมการ แต่ฟิลิปปินส์ดูตันเลยเพราะใส่ชุดยาว ยากเลยนะคะเนี่ย I really love Iceland. ชอบไอซ์แลนด์นะคะ รู้สึกประทับใจนะครับรู้สึกว่า รู้สึกมันมาจาก จับ ใจ ใจ หากว่าเข้ามาทุกทีแล้วนะคะจะเหลือแค่10 คนเท่านั้นในมิสซิเวอร์2019สักทีเดียว เดี๋ยวกลับมาประกาศท็อป 10 เนาะไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง เดี๋ยวกลับมาต่อไปจะเป็นประกาศเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย แล้วก็จะเดินชุดว่ายน้ำสุดาตรีแล้วก็ 5 แล้วก็ 3 เข้าสู่การประกวดมิสซิเวอร์2019ส่วนสามเดือนอันดับ9รับจอร์เจียสหรัฐค่ะ ไป
ปิดเสียงขึ้นเสียงใช่ไหม ที่เข้าประกวด ไม่เปิดเสียงอีกสักที นะคะ ทุกคนมีความฝันเดียวกันนะคะ โอ้ใจสั่นมากเลยอ่ะขอประกาศคนแรกๆได้ไหม มาสตรีมใหม่เนี่ยเจ๊ที่เฟิร์มใหม่เล่นไป If I won the title of Miss Universe, my platform would stand in radical. I would continue advocating for criminal justice reform. There are other countries that struggle just as much as the U.S. does. So I would love to be that proponent of change for other people in other countries as Miss Universe. USA คนแรกปะ USA เข้าไปแล้วนะจ๊ะคนแรก in the next spot in our top 10 tonight. Colombia. เข้ามาแหละ Before I was in Miss Colombia, I worked as a lawyer. What got me to know was the decision to work for my country. That as a lawyer, as Miss Colombia, as a human being, as a woman, I have a passion towards my country, towards seeing it flourish, towards seeing it prosper. Right now in Colombia, we're getting together to claim for our rights. People are taking the streets, people are striking, people are asking for better opportunities in life, for better education, for less corruption, for equality. But if I was to be Miss Universe, I would go back home and I would try to unite my people. Colombia. Also moving on to the next round. Portugal. โปรโตริโกนะจ๊ะคนที่3 I actually come from a multicultural family. My mother is 100% born and raised Puerto Rican, and my father is European. When I moved to New York at 19 years old, I went there alone. I was in a big city. I didn't know anyone, but I was raised to love and respect diversity. And that is why I've created the movement of Segurico Sejona Summit to inspire other people who are just like me, who don't live in your mother country, to embrace our roots and our cultures, no matter where we end up in the world. I think it's so important that we understand that we do have a place on this earth, and our identity is the essence of our hearts. Puerto Rico. The fourth to move forward tonight. South Africa. My parents are very big on education, and so when I got financially excluded from school, that meant that I could not continue my studies. A huge percentage of South African students were drowning in student loans, and most of us were kicked out of school. So I felt like a huge part of me was being taken away. But when one door closes, another door opens. After being out of school for a year, I was able to learn a lot of things about myself, but also through Miss South Africa and through modeling, I was able to go back to school again and graduate. South Africa. We're halfway through our top 10. I announce ไป4แล้วใช่ไหม Peru. เอเชียยังไม่ได้สักคนเลย Lo que más me apasiona es encontrar ese potencial que tengo en mí para poder ayudar a otros, porque no hay nada más bonito que ayudar y estar en servicio. Es muy importante ayudar a los niños porque la educación es la base del éxito. Yo me sucla. Y los niños no son Yo me solo el sucla. futuro, sino son el presente. อยู่ไม่สุกแล้ว Por eso yo siempre he creído de que si apoyamos a los niños podremos construir una sociedad mejor, porque depende de ellos de que el mundo sea mejor. Y yo creo que cuando aportamos algo bueno para los demás podemos hacer una gran diferencia. Peru. Also one step closer to the crown. Iceland. My name is Britta Vika Þórisdóttir, and I grew up on a farm in Iceland. When I started to compete in Miss Universe Iceland, I didn't even think about the fact that I didn't look like any of the girls that won before me. It was pointed out to me, people did not want me to win, or they would not vote for me because I didn't look Icelandic. So being able to stand up and open the discussion about how important it is that we do not all look the same was something that made this competition worthwhile to me, and something that made me want to win.
Slim. The next contestant อ๋อ moving เจ็ดแล้วเหรอ 6แล้ว อันนี้คนที่ France. โอ้ยเอ็นเชียร์ไม่เข้าเลยเหรอ 7ว้า คนที่เจ็ดเหรอ คนที่ 7 แล้วมั้ง conseillé, surtout ma mère. Elle m'a toujours dit de profiter de la vie, de donner le meilleur de moi-même. Depuis très longtemps maintenant, je suis très engagée dans la lutte contre le cancer du sein. C'est une cause qui me touche énormément. Oh, ma mère a eu un cancer du โอ้ sein il y a มันสวย maintenant จริ quelques งๆเนาะ années. ฝรั่งเศสนี่คือแบบ Et ma maman va Il y a un très bien souhait, bah, aujourd'hui. J'ai pu participer à plein d'événements, plein d'activités avec des dames atteintes de la maladie ou qui sont en rémission. นางเอกผี เหลือ3ที่สุดท้ายแล้วทุกคน Un peu de joie dans la famille. ไม่ไหวแล้วรีบๆเข้าเถอะ The 8th contestant คนที่ entering 8 แล้วอ่ะ Indonesia. โอ้ย คนที่แปดเหรอ อันนี้คนที่ 8 แล้ว2ที่สุดท้ายแล้ว youngest contestants here. คุณนับเลขไม่ถูกเลยเนี่ย I was actually one of the youngest Miss Universe Indonesia that has been ever Oh. crowned. Something that แล้วฟิลิปปินส์ก็ยังไม่เข้า I started my own foundation called Voice for the Voiceless. We raise awareness of the issue that 75 ท้องแบบ million Indonesian kids ท้อง don't ปั่น have ป่วนแล้วอ่ะ a birth certificate can actually really help a child's life to get health care, education, Oh. protection, and future employment. It's an issue that doesn't just affect my country, but the whole world. ว่ากูหัวใจวายใช่ Indonesia. 2 spots left in the finals. 1 goes to อาบินเนี่ยเขาพูดดีนะ Thailand. I was a little doctor because I loved helping other people. ลูกพี่ทำลายมากเลย After I won Miss Universe Thailand, that's when I realized that hey, there's actually a different path, a different way that I can help other people. I am able to help flood victims or to We Are One, my art project. It gave me an opportunity to help people on a larger scale. Just seeing them happy, just seeing them give me back a smile, that for me is my reward. Thailand. มันเหมือนจะร้องไห้อะตา But only 1 คนที่ spot เก้า ฟิ เล ลิ ย ปปินส์ and it ผมไม่แก่ แล้ว ฟิ ฟิ ลิป ลิป ปิ ปิ น น ส์ ส์เหรอ Mexico. โอ้ยโอ้โห I wrote 2 books about how to use science into empowering people around the world. I used to read books that my father introduced me to, different kinds of books about โหวตปะ science, มีโหวตปะ ไม่มีแล้วแม่หมดแล้ว 10 แล้ว trying ก็โหวตเป็น11ไง importance of ไม่ emotional รู้ มีปะ and ไม่รู้ลองดู my first setup in Tijuana. I can use my life for really inspiring people, the importance of who they really are. แต่ก็แอบสงสารนะจริง ใช่ สงสารนางอ่ะนางดูเป็นคนดี ๆโอ้ ไม่ได้สงสาร ไปแล้ว ฟินิกซ์วอลกู Literally the best of the best. And they are ready to compete as hard as they can to win the title of Miss Universe. ฟินิกซ์วอลกูโอ้ดูในเพจก่อน Alright, we are halfway through the competition. We went from 90 to ขอ 20 เถอะ to 10. ไม่เข้าแล้วขอให้มาเชียร์ไทย จริง เนาะ แล้วอินโดมาเข้า Congratulations, the highest place for your country's ever experienced, and you're the youngest. You weren't even born when I was Miss Teen USA. I know you have a lot more competing to do. Go get your swimsuit on. Congrats, I'm so happy for you. Thank you so much. Alright, you guys, so much more left. Back to you, Steve. We've got the swimsuit and evening gown competitions coming up. But right now, I want to talk about some wardrobe. โอ้ยได้ชุดประจำชาติ Yeah, I thought I had on something fly, but girl, you just woo, cake and oranges and potato chips. This อ๋อ is ไม่ a lot. ทีได้ที่ส Yes. ได้ที่สองเหรอ Philippines, it's Malaysia. Okay, well, let me explain something to you. I just read that in the teleprompter. Y'all gonna quit doing this to me. เข้า Read ขึ้น this ในนี้ now. ผิด They trying to fix it now. See, this is what they did to me back in 2015. Played me short like that. This is Malaysia. I really love this national costume of Malaysia. It's crazy.
Just so you know, this is the national costume of Cleveland that I'm wearing right now. I'm rocking this pretty hard. Congratulations, this is really nice. Thank you so much. Well, I would like to explain what this outfit is all about. So this is representing one of the states in Malaysia, which is the Malacca state, and it's a historical heritage in my country. So what you see here is 5 tables filled with food that we have during the high tea sessions. And what I've worn here is the bride's outfit of the mixed marriage between the Malays and the Chinese. And the wings here defines the tail of the goldfish, which they believe that it's a sign of prosperity. So I am 3 in 1, and Steve, we are kind of matching actually. นี่กองยูจะโดนเผาไหมเนี่ย Whatever you say. ฟิลิปปินส์ก็ไม่เข้า บราซิลก็ไม่เข้า Because I don't know what the hell this teleprompter ส่วนมากมาซิล Thank you, Malaysia. มาเลเซียได้เหรอ An outfit that nice. มาเลเซียได้ ได้ไม่ใช่ฟิลิปปินส์เมื่อกี้มันคือกราฟิกเป็นฟิลิปปินส์ Hey, okay, let's head backstage and see if it's as crazy as I know it is. Thanks, Steve. I'm hanging out backstage in the tea lounge with Miss Poland. First of all, มันสนุกตรงนี้แหละ congratulations on being selected for Miss Congeniality. That is a really great และเอ accomplishment. เชียเข้ากี่คนอ่ะ2 All for you. So you must be a really awesome person. But I ลา have ติน to เขาเยอะ ask มาก you, as the favorite among the girls, who is your favorite to move on? Well, my favorite is Iceland. She was my roommate. She is still my roommate. I hope for her to win. Your mama. Really, she's so kind. มาแล้วนะ ต่อไปจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำมาแล้ว10 คนสุดท้าย Kid is ready. All of their hard work has led them to this moment. So I'm going to hand the stage over to them. The swimsuit competition begins right now. มาแล้ว มาแล้วโอ้โห Here are your top 10 finalists, starting with USA. เลิศจ้ะโอ้โหโคลัมเบีย โอ้ ประจุไฟเลยนะ โอ้โหเดินดีมาก ดูดิ ดูโยกดิ โอ้โหดูโอ้โหดูตูดเอวดิ โอ้บอดี้แบบดีมาก เซาแอมก็เดินดีนะ ใช่ไม่เป็นเดินดีที่ไหนในบ้านแล้วเดินแบบดี Sing at the top of my lungs. It makes me feel free, and when I'm free, I'm my most powerful. เดี๋ยวให้พี่เบนซ์หาผ้าพันคออย่างนี้ดีกว่า ไปดู ไปรู้ โอ้สวยนะ ไปรู้ก็สวยอ่ะ รอดูฟ้าใส What makes me feel powerful is knowing that I've broken down barriers.
warriors. Hey, Saying that I've helped people in need, that I've written my own novel, and that I am just enough. มาแล้วฟรานซ์ ฟังบอกขอแก้มือหน่อยดูเธอเลยจ้ะ I feel most powerful when I'm altruistic. ก็ยังย่องยังไม่รู้ แล้วก็คงแบบ When I help others. มาแล้วอินโดนีเซีย เขาไม่หยุดหรอฟ้าน่ะ เราเดินเข้าไปเหรอ มันต้องหยุดก่อน The adrenaline kicks in and endorphin kicks in when I'm on the rugby field. That is when I feel the most. มาแล้วไทยแลนด์นู ใช่แล้ว วู้ I feel powerful when I know that my journey is able to help เลิศ เลิศเดินไปหนู มา วู้ วู้ หยุดจ้ะ เลิศ ท็อป 5 ไปก่อนตอนนี้ เอาเลยจริง I'll say cheese bitch to heal people through my scars because I don't believe I'm here just to live. I'm here to become ดู timeless. ดูผมไม่ได้หาวันเวย์ ๆนะ ไม่ได้หาแบบผู้หญิงที่แบบเก่งเรื่องวันเวย์ แต่ครบอ่ะ แต่ครบเครื่อง How about that top 10? Clap your hands for everybody. ก็เดินมาเลย โอ้ย ดี Next, we're going to spend some time with the rating Miss Universe. Don't miss it. We'll โอ้ be ย right อินโด back. เทียมากเลยนะชอบเทียบสี เขาใส่ถึงสวยนะ สวย เขาใส่ถึงสวย เทนเนาะมันไม่ได้ขาวมาก แทนนิ่งโคตัวดูดิ หุ่นดีมาก Later, Ally Brooke returns to perform a tribute to one of her สุรา favorite ตรีใช่ไหม artists, Selena, when Miss Surati. Universe continues อุ้ย live on Fox. เจโชคงไม่ทำให้ผิดหวังหรอกมั้งคิดว่าสวยอยู่แล้ว มาแล้ว Welcome back, everybody, to the น้ำกิ่งนั่งหันหลัง Miss Universe competition. A year ago, I watched this competition change a young woman's life. She arrived representing the Philippines. She left as Miss Universe 2018. Well, since then, Catriona Gray has traveled the world working to promote AIDS awareness. ก็ไม่คิดว่าอะไรนะไม่คิดว่าดีเลยนะ จะได้ดูแบ็คแมน Is near and dear to her มี heart. ร้าน Let's take a ทำไม look ไม่พูด at แบบ her นั้น journey. แคทมาลาตำแหน่ง As Miss Universe, unforgettable. Life changing. And purposeful. We're given this amazing platform to voice the things that we're passionate about, the things that we care about. Being a volunteer in the slums of Manila really changed my life and gave me purpose. I saw how education had the potential to change the lives of children and also change the life of a family and therefore the community. I would ask these kids, what do you want to be when you grow up? So many said, you know what, Kat, I want to be a teacher. And that really did make such an impact on me because they wanted to be the change that they've received. And I thought that was so magical. I've definitely grown so much this year. I always had a voice, but Miss Universe allowed me to amplify it. Ladies and gentlemen, it is my honor to introduce the reigning Miss Universe, Catriona Gray. นี่ไม่ชุดใช่ชุดอำลาตำแหน่งนี่ชุดเปลี่ยน Good to see you. How are you? I am feeling really เหมือนได้ชุดนี้ emotional มาจาก right เซาท์ now, แอฟริกา actually. เลย And seeing all the girls, I'm remembering, wow, it was just a year ago that I was in their shoes, and now being here in front of you, all knowing that another amazing woman's life
life is going to change tonight. Wow, exactly. You know, any advice that you would give to our finalists for the rest of the competition? You know what, I would tell them to know what they're here representing, because we women, we don't come out here with our name across our chest. We come here representing a whole country. And I want that feeling to fill them with pride and allow them to hold their head high when they come out here and give it their best tonight. Yes. มันพูดดีมันพูดเก่งมันคนพูดเก่ง เป็นคนพูดลื่นไหลลื่น Well, we've seen the swimsuit competition. We've got evening gowns coming up. Vanessa and Olivia, who do you think is on their way to follow in Catriona's footsteps? Ooh, the magic question. Well, I have a few favorites based on what we've ป้าตุ๊ด seen ส so องคน far. นะ It is still anyone's game going into the evening gown. Absolutely, of course it is. คงฟิลิปปินส์คงเงียบไป Here want to end up with a นี่ไง crown. ปัก So เนี่ย มาแล้วมาแล้ว look at the new Miss Universe crown. เป็นธงไทยอ่ะไม่ทันเหมือนธงไทย เดี๋ยวรอบต่อไปชุดราตรีละ Welcome back to Miss Universe. We're about to start our evening gown competition, and I'm here live with. evening gown I know, I just love it when I hear you say that. You were one of the finalists about to hit this โอ้ stage. โปรโตริโกปากแดงมาก So overjoyed. อ๋อ แต่เหมือนจะเป็นชุดเดิมปะ I'm so มันจะใช้ excited. ชุดเดิมเดิน I want to know what you're hoping ไม่ to ปกติโก้มันเป็นเกาะอกไม่ใช่หรอ evening gown competition. ไม่ อ๋อใช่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  I hope my personality will shine through my smile, which is what my mother said I should keep doing. And that's what I hope to do. Absolutely. Well, smile is the most beautiful thing you can wear, and yours is beautiful. All right. Well, good luck out there. Good luck to all the ladies. Let's go to the man about to introduce you, Mr. Steve Harvey. อุ้ยชุดเปรูก็สวยนะ It's now time for our อุ้ย evening ฟ้าใสตรงนั้นชุดแดงว่ะ performing a tribute to one of her favorite artists, Selena. ใช่เหรอไม่ใช่ Once ไม่ใช่ again, ฟ้าใส here is ไม่ใช่แล้วผมตรงใครก็ไม่รู้ งานต้นไม้ก็มา ลองสุดด้วยนะ ชุดอาร์เมเนียแบบว่าเขียวสะท้อนมาก โอ้ยชุดแดงอะจาซินีอะโอ้ใครส้มมันอะขอให้ฟ้าใสอินเนอร์จับใจแค่นั้นพอ ขอแล้วขอจับใจจูออกเครื่องเล จะได้ ย สิจับใจพร now. Here are your top 10 finalists in evening gowns. Up first, USA. รวบผมอะ My dress is all about being different because I'm different. It took some time to get used to that, and I've grown to be comfortable with being unique, and that's exactly what my gown says. Colombia. I want my dress to show a powerful woman and to show myself that I'm a strong and bright person. That is why I wanted it to shine bright. ชุดแบบปักตาแตกเลยนะโคลัมเบียเนาะ แบบไม่มีอะไรจะปักทั้งตัวตัวเตวิโก้ Puerto Rico. ชุดเดิมปะ ชุดเดิม My dress represents the
essence of who I am, my personality. My dress is modern yet classic. I feel like it มันเป็นC2 ข้างบนใช่ปะใช่ไหม ใช่น่ะ หน้านางดูร้ายจังเลยทำไมนางดูร้ายจังเลยเมื่อกี้รูปเมื่อกี้ เป็นพยายามจะเฟียสเหรออุ้ยเปลี่ยนชุดจ้าเซาแอฟ ดูเป็นของชนเผ่าประเทศ ถ้าเอาชุดเดิมก็ไม่เกิดหรอก โอ้ชุด ดีนะ เออ feel like I have South Africa with me on the stage. แต่เซาแอฟชุดสวยทุกปีเลยนะไฟนอลไอซิโก้เอาไปดู โอ้ยใจมันเต้นอ่ะ จะดูว่าน้ำเงินหรือแดงนี่แหละแต่ถ้าแดงนี่ก็เด่นนะไม่มีใคร แดงก็เด่นจริง It's very shiny and I feel very, very good wearing that dress. เออ ขั้นเหรอ ขั้นดนตรีขั้นนิดนึงเหรอ มันใจไม่ดี มันใจมันเต้นตุ่มๆต่อมๆอ่ะมันเป็นอะไร ไม่ตอนนี้มันโอเคอยู่แต่ตอนประกาศอะแบบแล้วเข้า5แล้วอะเข้า5แล้วมันตอบคำถามใช่ไหม มันแบบใจเหมือนใจมันดีอ่ะเข้าใจก่อนโอ้ยขนาดเรียนชุดราตรียังรู้สึกว่าเขาสามแล้วประกาศจะตาย ปีนดูก็มาอยู่แล้ววันเนี้ย ใคร ปีนดู มาอยู่นางสวยอยู่นางเดินก่อนหน้าเราใช่ปะใช่นางเดินก่อนเรา ใช่อินโดแล้วก็เราคนที่8อินโด ฟาดเท่านั้น เดี๋ยวก็จะเป็นฝรั่งเศสใช่ไหม ใช่ ฝรั่งเศส ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ก่อนไอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อินโดไทยแล้วก็เม็กซ์แล้ว My ก็ dress says about me that I'm a happy and positive person because looking at it is like looking into a sunny day, and what I love is smiling and finding the joy in everything. ฝรั่งเศสก็ใส่ชุดเดิม ไอร์แลนด์ก็ชุดเดิม France. I am an open book. พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย My dress down this runway. ไม่เทคไทม์ข้างหน้าเลยอ่ะ เดินโค้งมาเลยอ่ะยังไม่โพสตรงนั้นก่อนนะนิดนึงอ่ะ กรรมการยังไม่เห็นเลย เออ อินโดก็เปลี่ยนชุด เหรอเขาก็มันนี่มาเหมือนกันแหละ Indonesia. เป็นชุดคนเดียวกันหมดเลยอ่ะมีจุดเสียที่เข้มสุ I ด chose the color gold because I think that gold is a very bold color, and I'm showing the world. This is me. This is Miss Indonesia. This is Frederica. อุ้ยปรับ ส ตา วย แตก นะ มาก สวย อันคุริยะไหมอุ้ยสีแดง รีบออกมาทำไมอย่าเพิ่งออกมา โอ้ My dress portrays เลิศ playful. ประกาศมาเลยจ้า It has one of my favorite colors, which is red. อุ้ยชุดสวยมากกับมือพี It signifies the color of love. อุ้ย สวยมาก สวยมาก เธอหยุดเธอสวยมากจริงไอ้นี่ This color is the color of my energy. เม็กซิโกก็แดงเลิศ This gown is a pure reflection of my dreams. ตุ้มไปเลยจ้ะ Making เหมือนเรียม them possible and tangible. แปลงร่างใช่ไหมเชียร์ตอนแปลงร่างใช่ไหมตุ้มไปเลยจ้ะขาก็แดง And I'll be holding you tight, dreaming with you tonight. เขาสวยมากเลยอ่ะ ชุดแดงเด่นนะ จริงแต่สวยอ่ะถ่ายไม่ทัน
top 10 finalists. เด่นมาก When we come back, 5 will move one step closer to being crowned Miss Universe 2019 live on Fox. อุ้ยเดินประกบกับอินโดคือแบบ เด่นมากปัวประกาศเข้าท็อป 5 ละท็อป 5 แล้วจะให้นางงามเพื่อนนางงามผ่านใช่ปะ ใช่คำถามจากเพื่อนนางงาม แล้วก็ท็อป 3อ่ะคำถามเดียวกัน Welcome back to Miss Universe. Our selection committee has narrowed the field again from 10 to 5. I have the results right here. Let's see who they've chosen to move forward. ใครจะได้ไปต่อ โอ้ยเสียงดนตรีอย่างนี้จังเลย The first contestant making the top ไม่ตาย 5 โปโตนะเนี่ยจริงไม่ตายนะ Mexico. โอ้ยมาไกลมาก แสดงว่าแดงนางเด่นกว่าแต่แดงนางชัด ซอรี่ก็เหมือนกัน Also still in the competition. Thailand. โอ้ยสวยมาก โอ้ย Spot number 3 goes to ขอรางวัลให้ชื่นใจ Colombia. โอ้ยเข้ามานี่แบบว่า Taking spot number 4. จะได้หรือโดนได้เซาหนัวเซา หน้าโย เข้าตั้งเต้น นี่ก็เป็นรู หนูนะจะเซาแอนโอ้ยไม่น่าเข้ามาไม่ควรเข้ามาอย่าเข้ามา With a dream. ฉันไม่กลัวหล่อนฉันเป็นโคล่าหรือเปล่านะเซาแอนปะ USA เหรอ เป็นรู หรือว่าแล้วมันต้องมีผิวสีคนหนึ่งเข้ามาอินโดหลุด มาตั้งเผ่าเลยอ่ะ เดินไปไหนเลยตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเลยไม่ได้ไปของเขา For your top 5. โอ้ยดา One of these women will be crowned Miss Universe 2019. Vanessa. เอาทุกเมตร ตอบคำถามเลยใช่ไหม Goodness, what an amazing top 5 each. เสร็จวันดี Yes, I liked Miss Ison a lot. And I loved her dress. But whatever. You never know with these things. That's the hard part. Absolutely. And นางบอกเลยชอบไอแลน the ด์มาก final question round. How do you prepare for that? Honestly, it's just a lot of preparing. If you fail to prepare, then มึงอย่าชอบใคร มึงชอบมาตุ๊กไปหมดฝรั่งเศสเนี้ย นางก็เชียร์โคลอมเบียเพราะนางมาจากโคลอมเบียโอลิเวียคูเปอร์ชีฟของโคลอมเบีย So you just have to practice under pressure. I think that's the key. I mean, because you never know. This might be at นี่กูลองก็สู้เอาไม่ใช่ ไม่ใจเย็นโคลอม The nerves back here. Back to you, Steve. แต่ภาษาอังกฤษเป๊ะหมดเลยนะเนี่ยที่เข้ามา As we all know, ได้หมด Miss เม็กซิโก Universe จะ is ขัด not หน่อย just a title. The woman who wins that crown instantly becomes a ถามเลยเหรอ ambassador. She must be a great communicator, quick and clear and confident. This question round puts that ability to the test. Once I read the question, you will have 30 seconds to answer. บอก When กั your น time ไป is หน่อย up, ก you ลัว will ก hear ลัวจัง this กลัวโปรโต sound. ริโกจังเลยกลัวโปรโตริโกจังเลย Here we go. Mexico, you're first. Please join me. Center stage. ร่ำไทยมาแล้วอ่ะผู้หญิงอะ Here's your question. Recently, many countries have seen protests in their streets. Some have led to violence. Is protest a positive way to create change? I believe in creating change, and I do believe in
raising our voices. We need to be heard. And some of these protests are really powerful and they can create a positive impact. But I do not believe in violence because violence is always going to create violence. I really believe that what we should do is come together, raise our voices, and make an impact in the best possible way ever. Through this kind of platforms like Miss Universe, through kind of platforms like TED Talks. That's why I'm here, and I really believe that that's what you should do. Thank you. Thank you, Mexico. Thailand, you're next. Here's your question. Government surveillance is used to keep many nations and their people safe, but some believe this invades our right to privacy. What is more important to you, privacy or security? That's a very tough question. I believe that every country has their own government policy to keep us safe, and I believe that it shouldn't cross the line of going into our privacy because we have a right to privacy. But security is also very important, so I believe that in order to live in a better society, we should also have the government look into a line, a middle ground as to where they can come and live together with society. Thank you, Thailand. Colombia, come on over. ใครก็ได้ช่วยแปลคำถามให้ฟังครับ Okay, here's your question. Millions of women worldwide มันถาม lack ว่า access security to หรือ reproductive health care. security หรือว่าอยู่ใน What do you privacy believe is อ the ย่างเงี้ย most important issue in women's health and why? Millones de mujeres no tienen acceso, por todo el mundo, no tienen acceso a la salud reproductiva. ¿Qué crees es el más importante tema en la salud de las mujeres y por qué? Yo creo que lo más importante es que las mujeres podamos decidir sobre nuestros propios cuerpos. I think the most important thing is that women are able to choose about their own body. Tenemos que tener la posibilidad de acceder a salud de calidad We have to have the option to have quality care. para que cualquier decisión que tomemos sobre nuestro cuerpo, sobre nuestra salud y sobre nuestra reproducción, So any decision we make about our body, about our health, about our reproduction, jamás ponga en riesgo nuestras vidas. will ever put us in risk, especially our lives. Thank you, Colombia. It's time, Puerto Rico. Here's your question. Social media has empowered people to express their beliefs, but sometimes those beliefs are intolerant and dangerous. Should social media platforms respect free speech or regulate what people post? I most definitely believe that social media can be a positive aspect in our lives. We can share information, knowledge. However, it can be used in the wrong hands and spew negativity and harm many people. So I believe that social media should identify the people who are spewing such negativity and hurting self-esteem on other people to make sure that they're not abusing the system such as social media. Thank you. Thank you, Puerto Rico. South Africa, this last one is for you. Here's your question. Are leaders of today doing enough to protect future generations from climate change? If not, what more should they be doing? Steve, I think that the future leaders could do a little bit more. But however, I feel like we as individuals ourselves can also play a part in making the climate the way it should be in the future. I mean, we have children protesting for climate, and I feel like as adults we should join as well. We should have corporations join as well, and the government should take it seriously. I mean, from 6th grade, I've been learning that the climate is deteriorating and the planet is dying, and it is up to us to keep our planet safe. Thank you. Thank you, South Africa. Yeah. Wow, folks, those were some strong answers to some really tough questions from 5 out
outstanding women. The selection committee has a big decision to make. Which finalists will move one step closer to the title? We'll find out after this break. You're watching the 2019 Miss Universe competition live. ฟ้าใสก็ยังดูแบบชายอยู่ เนี่ยมีคนนี่ดัง กลับเข้าสู่การประกวด Miss Universe 2019 ค่ะ5 สาวงามจาก 5 ประเทศนะคะ ต้องการครองมงกุฎ Miss Universe อยากจะมีมงกุฎสัก 5 อันนะคะแต่งบไม่พอค่ะ เราเริ่มจาก 90 คน ตอนนี้เหลือ 5 คนแล้วนะคะ และจะคัดเหลือ 3 คนค่ะ Here we go. The first finalist with the chance at Miss Universe is Mexico. ครับมาแล้วนะครับผม เอาแล้วไงคะ งานนี้สนุกมาได้ไงครับ She will be joined by ฟ้าใสสู้ South Africa. อ๋อ ๆคุณผู้ชมโอ้ดีหัวใจเหลือเกินคุณผู้ชมเหลือที่เดียวเท่านั้นค่ะ โอ้ย This is it. Our final contestant in the top 3 is อย่าเป็นอย่างนี้เลย Puerto Rico. โปรตุริโก โปรตุริโกครับผม เป็นกำลังใจให้ฟ้าใสนะคะ เป็นกำลังใจให้ครับ Ladies and gentlemen, top 3 นี่ finalists. คือท็อป3นะคะ เม็กซิโก โปรตุริโก และเซาท์แอฟริกาค่ะ ปูโตต้องได้ประเทศ Ladies, you work very ก็ hard ต้อง to โปร get ตูแล้วแหละ here, but there's no rest for the weary. ทุ่มเทอย่างหนักนะคะเพื่อมาถึงจุดนี้แต่ยังพักไม่ได้ค่ะ การประกวดรอบสุดท้ายเริ่มแล้วนั่นคือ Final Word Here is how it works. Unlike in the last round, each contestant will be รอบนี้ทั้ง 3 คนจะได้คำถามเหมือนกันนะคะ so you not only have to deliver a ต้องตอบ well-thought ให้ดี ก็อย่างที่เขาว่าพี่เจบอกเมื่อกี้คนสามคนที่ตอบ has ดี to be stronger. เป็นกำลังใจให้ฟ้าใสเนาะ ต้องแตกต่าง ไม่เป็นไร คู่แข่งของคุณค่ะ อยู่ทำดีที่สุดแล้วอะ You will hear this. คุณคือ the best คุณคือ Miss Universe ในใจ รักษาเวลาด้วยนะคะทั้งหมดเวลาจะได้ยินเสียงนี้ค่ะ The othersแล้ว will โปร be โตตอบ wearing สุดท้าย soundproof headphones. ทุกคนนะฮะจะ Africa, ได้รับ Puerto Rico, headphones หูฟังนะครับเพื่อเป็นการกันเสียงไม่ให้ได้ยินคำตอบของผู้เข้าประกวดคนอื่นขณะที่ตอบ มาจริงประตู เม็ก คู่ ซิโกจะได้ตอบก่อนนะคะ It's time for your final word. Mexico, please join me. สองคนนี้ไม่อาศัยเลยนะคะทำดีมากๆจริงๆปีนี้คู่แข่งน่ากลัวจริงค่ะ Mexico, get ready. Here is the question. What is the most important thing we should be teaching young girls today? สิ่งใดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณอยากจะสอนเด็กผู้หญิง Girls ใน today, วันนี้นะครับ importance of their true value. นั่นก็คือคุณ แต่เม็กซิโกวันนี้ก็ปีนี้ก็มาดีจริงอะนะไม่ได้พูดเท็จทอพูดอะไรหมดเลยอะ Perfect. ความสำเร็จความเพอร์เฟกในโลกโซเชียลมีเดียเปลือกนอกเหล่านั้น Nothing is that real. ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ Teach มู them. ลงเม็กซิโกกูจะเฮิร์ดดังๆเลยกูจะเฮิร์ดดังๆน่ะ ที่คุณ เลิศ เห็นนั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้ว They ค่ะ are is not what it looks like. It's what they มัน feel, ไม่สำคัญเลยว่า what คุ they ณ act, and the way they ดู react เป็น to ยังไง the world. แต่มันเป็นความรู้สึกของคุณ Is ที่มีต่อโลกใบ what she นี้ has to offer to the world way more than the way she looks. Thank you. นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับ สำคัญว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวของคุณ Please นะคะ remove South ตอบดีมากค่ะ headphones. คำถามเดียวกันนะคะ มา ว่า ที่เซาท์แอฟริกาครับ คุณคิดว่าอะไรที่สำคัญนะคะ สายแข็งมากเลยนะที่ South Africa. เซาแอฟเนี่ย Here is your question. What is the most important thing we should be teaching young girls today?
think the most important thing we should be teaching young girls today is leadership. ก็คือความเป็นผู้นำนะครับ Lacking in young girls and women for a very long time, not because we don't want to, but because of what society is เพ making. ราะว่าเราไม่อยากเป็นผู้นำนะคะ I แต่ think ผู้หญิง we เรา are ก็ the สัง most คม powerful ทำให้เรา beings on the world, ไม่มีโอกาส and that we should be given every opportunity. And และผู้หญิงก็เป็นผู้ที่ทรงพลังหนึ่งที่สุดในโลก nothing as important as taking up space in society. And เราควรจะมีพื้นที่ในสังคมที่จะแสดงออกถึงความเป็นผู้นำแสดงถึงพลังของผู้หญิง South Africa, very good. ทำกันได้ไปดีเถอะ All right, let's remove Puerto Rico's headphones. ตายหมดเลยนะ มาที่ปัวร์โตริโกครับ Hi, Puerto Rico. Miss Puerto Rico, here is your question. What is the most important thing we should be teaching young girls today? แต่เม็กซิโกตอบ ที่จะสอนเด็กผู้หญิงในวันนี้คืออะไร เข้ากับยุคมาก to teach young girls if I have the opportunity to be your next Miss Universe, such as in a world where so many people wear masks, it's such a beautiful thing to see an authentic soul. So to embrace your uniqueness, to embrace who you are, because you just don't know who you can inspire just by being you. To celebrate that. Thank you. โลกใบนี้มีแต่การสวมหน้ากากใส่กันนะคะการเห็นจิตวิญญาณของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญคุณไม่มีทางรู้เลยว่าการเป็นตัวของคุณเองเนี่ยจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้มากขนาดไหนค่ะ But you haven't heard all they have to say. We'll hear from them one นั่นคือ final words นะครับจาก3คนสุดท้ายบนเวทีการประกวด มาเดิน จักรวาลครั้ง เดิน ที่ เข้าสุดท้าย แล้วเพลงเซียคือแบบอิมแพคมากเลยนะมันคือแบบอันนี้มากเลย สักครู่เดียวค่ะ แต่ทรงแล้วอ่ะโปรโตริโกมันคือทรงที่จะได้จริงอ่ะ So perfect. BSC Violin. ได้เซาแอปไปจบสองถามดีอยู่เด้อ5 บาท ดีลีดเดอร์ชีแบบการเป็นผู้นำอ่ะ Welcome back to Miss Universe. We all know กลับเข้าสู่การประกวด Miss Universe 2019 ค่ะ final word, and I know ต that อนนี้ you guys did an incredible. เราได้ฟัง No, we can hear each other. คำกล่าวของเธอไปแล้วนะคะ Feel Final word ไปแล้ว ตอนนี้รู้สึกไงกันบ้าง thankful that the judges were able to see the essence of who I am and to be in the แต่ top ตอนที่มันมา three. ตอนที่มามิสแกรนด์นางจะอบอวบไปด้วยตัวไปเลย I'm feeling ecstatic. I know โอ้ถ้ามาตรงนี้ก็โมงไปแล้ว ถึงต้องนั่งต่อไปถามดีนะตอนนี้แกง Thank you so much for อื staying. มแฟนๆของเธอก็บอกว่าที่บ้านนี่ตีสี่เนาะ I believe that this is ลุ้นไปด้วยกัน I've been carrying in my shoulder for more than 20 years and now coming true. ในที่สุดนะครับฝันที่เธอมีมา มิ มาก กกว่า มิกปีนี้มาจริง แต่เอาไว้บนบ่านะ โป ค ร รับ ไฟล์ดีพูดเท็ดทอล์กขึ้นมา ก็เป็นจริงในวันนี้ โปรไฟล์ดี ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับที่คือกำกับของโซเฟียละก่อน All right, thank you, Olivia. This year, ปีนี้ค่ะเราเพิ่มอีกหนึ่งการแข่งขันนะคะ นั่นคือ closing statement ค่ะ contestant, we met tonight. สำหรับทุกคนที่มาที่นี่เหมือนอยากจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ We're getting เราจึงจะให้โอกาสแต่ละคน opportunity to tell the โอกาสสุดท้ายในการบอกคณะกรรมการ และคนทั่วโลก choice. หมายถึงว่า อะไร สาม ที่ คน เขาคิ นี้ ดว่าเขาคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเป็น Miss Universe 2019 ค่ะ เม็กซิโกก่อนเลยค่ะ มันไม่มีปิดดนตรีดังๆวะ I think it's revolutionary. Miss Universe is looking for a female leader who's willing to inspire others, not to มงเม็กไปเลย ผู้นำผู้หญิงนะคะที่พร้อมจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน และสร้างการเปลี่ยนแปลง I want to teach the girls that through a beauty pageant, a beauty platform, there's nothing that beauty cannot withhold. I think the most ไม่มีอะไรที่หยุดยั้ง to seek พวกเราได้ค่ะ not บ perfection. นพื้นที่ของการประกวดนางงามบนพื้นที่ของการแสดงนะครับความงามของนางงามนั้นถือได้ว่าเป็น เขาบอกว่าให้ seek progress not perfection นะคะ ใช่ครับ เหมือนแข่งกับตัวเอง พยายามที่จะ ก้าว เห็น หน้า ความพัฒนาอ ส ยู่ ร้าง ต ค ลอ วา ด ม เว ก้าวห ลา น้าด้วย เพราะทุกคนไม่เพอร์เฟกค่ะ แต่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ใช่ครับ ก่อนดีอีกแล้วค่ะ I grew up in a world where a woman who looks like me, with my
my kind of skin and my kind of hair was never considered to be beautiful. ฉันเติบโตขึ้นมาในสังคมที่ผู้หญิงที่มีสีผิวอย่างฉันไม่เคยถูกมองว่าสวยเลยนะครับแต่ฉันอยากจะหยุดความคิดนี้ And see my face. และอยากให้ทุกคนมองมาที่ฉัน Their faces reflected มองที่หน้าฉันและได้เห็นหน้าทุกคนที่เป็นเหมือนฉัน อยากให้เธอสังเกตตัวตนผู้หญิงทุกคนนะคะเมื่อได้มองหน้าเธอคุณมากมันเหมือนเป็นปมในใจนะคะใช่ครับคนนางงามจะต้องผิวขาว ดู จะหยุดความคิดนั้นในวันนี้ จะเป็นสีผิวนั่นเอง Puerto Rico Being on the stage of Miss Universe is not just a dream. I believe that I found my mission. It's a ที่นี่ไม่ใช่เป็น representation เพียงเวทีแห่งความฝันนะครับแต่ว่าเป็นเวทีที่ทำให้เธอนั้นทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Magic happens when we refuse to give up because the universe always listens to us stubborn. ที่ทำให้เธอรู้จักปฏิเสธที่จะเลิกล้มความตั้งใจในการทำอะไรก็ตามนะครับเวที Miss Universe ให้โอกาสกับเธอ Okay, Vanessa, Olivia. ดูเข้าถึงเนาะซาวแอปอ่ะดูแบบ ใช่ ในซ้ายก็ขวา จริง มงไปเลย ใช่ ซาวแอปมงไปเลย มงใส่ง่ายด้วยน่ะติดไอ้นี่กาวสองหน้าเอา อุ๊ย มันไม่มงนะ เมาแรงมาก ไม่ใช่แบบเป็นนี่นะเป็นหวีสับ ผู้ประกวดทั้ง3คนก็คือ diversity หรือความหลากหลายนั่นเองนะครับที่เวที Miss Universe นั้นได้มอบให้กับผู้เข้าประกวดที่เป็นผู้หญิงทุกคน ใช่ตอนนี้ในห้องส่งนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วนะคะ โอลิเวียบอกว่าเธอเชียร์เซาท์แอฟริกานะครับ Any single one of them. ในเม็กซิโกก็ซาแอฟริกาในก็ปูเตอริโก 3 คนนี้แหละครับ Selection committee this year. Yeah, got it. Everyone got เรปโปริกานาโดมินิกานาไปแล้ว ช่วงหน้าได้รู้แน่นอนนะคะ ใครจะได้เป็น Miss Universe 2019 อย่าเปลี่ยน ฉันไม่รู้นะฉันสวยมาก แต่ฉันก็เชียร์ซาวแอป กูเชียร์ซาวแอปตอนเนี้ยกูชอบ พิมพ์ ได้ นะ แล้วตั ดู ด ดิ ใจดี ดูดิ ไม่ได้เลยได้จบ We all have a part to play in the world. Be yourself, be what you เรา want ส่วน to be. สำคัญในโลกใบ 很 นี้ 多的优 เป็น 秀 ตัว 的 เรา 人，他们也 ที่เราอยากเป็น 所以你要相信你 เชื่อมั่นในตัวเรา People who might defend are not necessarily bad. You're not เขา alone. ต่างจากเราไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี Toujours donner le meilleur พวก de เราไม่อยู่คนเดียวนะ Dans la vie, il faut éviter ไม่เป็นไรเนาะปีหน้าเราก็อาจจะแบบเป็นหาสาวแทนตัวไทยคนใหม่ไปได้ kindness is the way forward. เรายังแบบนี่ยังไม่เข้าไปเป็น Always fight for your dreams. Continue to inspire สู้เพื่อความฝันของเราค่ะ It is my wish to make everyone smile in this world. อยากให้ทุกคนเรื่องนี้ได้ยิ้มค่ะ It's true acceptance and compassion. Consider other people's values, beliefs, and พลังที่ thoughts. แท้จริงคือการยอมรับคนอื่นนะคะ You have to improve and you have to learn every day. Hey! You can get to a Yes. place where you bring more tolerance and love each other. สวยเนาะซาวแอปอะมันคือโรโมเดลอะ มีความอดทนแล้วก็รักซึ่งกันและกันนะคะ Welcome back to Atlanta. สวยแอตแลนตาค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็รับ Miss Universe คนปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะต้องส่งต่อตำแหน่ง ให้กับผู้หญิงเก่งอีก1 คนแล้วค่ะ Miss Universe เชิญพบกับแคทริโอนาเกรย์ แคทมาลาตำแหน่ง Gray. Miss Universe 2018 ค่ะ I've always believed that as women, we have the power to redefine our generation. ฉันเชื่อว่าในฐานะผู้หญิงก็มีสิทธิ์นะครับที่จะสร้างนิยามใหม่ให้กับอนาคตของโลกเราได้ หลักมือสวยอะ เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหว Advocating for quality education. มีทั้งความงามที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการทำเพื่อคนอื่น ยังไม่ถึงจริตนะ ใช้เสียงของฉันในการสร้างสิ่งที่ดีงาม ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่เชื่อมั่นในตัวฉัน ขอบคุณพอลล่าและเอสเตอร์ที่แนะนำทุกอย่างและองค์กร ผู้จัดการปะ ทีมแพทย์และที่รักฉันทุกคน และจะเป็นแฟนฟิลิปปินส์ค่ะ นี่เหมือนแม่ มันเป็นเกียรติค่ะ ร้องไห้ ทุกคนเป็นแรงบันดาลใจ และให้ความหวังอย่างไม่สิ้นสุดกับฉัน Above all, thank you, ขอบ God. คุณมากสำหรับทุกคนและขอบคุณพระเจ้าด้วยค่ะ And honor you. ฉันยกย่องและให้เกียรติท่าน I do so with a grateful heart. To everyone with a dream, สำหรับทุกคนนะคะอย่าลืม แสดงว่าคิดเคร่งมากเลยเนอะ คุณเป็น พูดถึ จริ ง ง ว่า ได้ และไม่มีใคร
ใครที่จะล้มเลิกความฝันคุณได้ อาจจะแค่เปลี่ยนทิศทางของมันเท่านั้นเองค่ะ ภาษานี้เท่าไหร่ Katrina Gray Miss Universe 2018 ค่ะ Thank you. Well, you set the bar quite high. สร้างมาตรฐานไว้สูงมากเลยนะคะ Contestants have some very big shoes to fill. หนึ่งใน3 คนนี้ค่ะจะมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะมีมงกุฎที่สวยมากๆเลยค่ะ EY has tallied the votes. ผลมาแล้วค่ะ This is always a tight moment for me.จากคุณทาวนะคะจากเอิร์นซันยอง เป็นช่วงเวลาที่ โอ้แสดงว่าเขาใช้บริษัทบัญชีนะยังเป็นบริษัทบัญ ส่ ชี งพลังบวกให้ฟ้าใสด้วยนะคะเธอทำให้คนไทยมีความสุขมากๆจริงๆในวันนี้ทำดีที่สุดแล้วค่ะ Has come. ได้เวลาแล้วครับ มีตื่นเต้นทำไมวะไม่ใช่ประเทศตัวเองดุไปอ่ะ The second runner-up for Miss Universe 2019 is นี่ Mexico. เป็นสาวงามจากเม็กซิโกนะครับโซเฟียอารากอนครับผม งงเลยค่ะ เจ้าตัวยังงงเลยค่ะ คราวนี้นะครับเหลือ ก็ตัวงงเลยครับ สุดท้ายบนเวทีแล้วที่ยืนจับมือกันนะครับเซาท์แอฟริกาแล้วก็ปัวร์โตริโกครับ Mexico. Now we're down to South Africa and Puerto Rico. วันนี้เหลือโซซิบินีจากเซาท์แอฟริกานะคะและแมดิสันแอนดิสันจากปูร์โตริโกค่ะ Only one of you can be crowned our new Miss Universe. If for มี any เพียงคน reason เดียวเท่านั้นที่จะได้ครองมงกุฎ Miss Universe นะคะถ้าผู้ชนะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้รองอันดับ 1จะปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ good luck, QC เท่าไหร่ และชื่อที่จะประกาศนะคะคือ Miss Universe ลดความมั่นของ 2019 โปรโตลงมา Miss Universe is South เป็นนางงามจักรวาลคนใหม่ครับผม เจแข็งมากเลยนะ สาวผิวสีนะคะที่ไม่เคยโชว์แต่งสวยงามเลยนะคะ วันนี้เธอจะหยุดคำพูดเหล่านั้น และทำให้คนนะครับหันมามองใบหน้าของเธอซึ่งสะท้อน แค่คนเดียวเอง ปีสลับปีอ่ะ ไม่ได้สวยงาม เจ๊ได้อยู่ ผิวที่เป็นสีผิวเดียวกับเธอ ได้อยู่นะ โซบินี่ฟันซี่หรือว่าตุนซีนะคะเป็น Miss Universe 2019 ค่ะ หรือตุ่นสีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ นั่นแหละลดความมั่นของโปรโตลง แล้ว มา ก็ขอบคุณฟ้าใสด้วยที่ทำให้คนไทยทุกคนมีความสุขรักเสมอนะคะสำหรับท็อป 5 ค่ะ รักเสมอครับ แต่วันนี้ฉัน11 มีเข้าอยู่เด้อ และผมคงจะคิด ว่าบ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เข้ากับนางอยู่นะ มีเพื่อครองมงกุฎอีกครั้งค่ะ Miss South Africa สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้เขาตอบคำถามจริงๆจริง ดีใจกับเซาท์แอฟริกาด้วยนะครับนี่อ้าวปิดเลยมากเนาะเป็นตามความหมายที่พี่โซฟเจอแต่แรกว่า คนเซาแอปต้อง เซาท์แอฟต้องได้เนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าหรือว่าการประกวดอื่นๆหรือว่ารอบเลยนะ Miss Universe Thailand ปีหน้าถ้ามารีแคปปีหนึ่งเจอกันทีเจ๊บ๊ายบายสิ